Zědaga, mi nú ma zé hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Zědaga, mi nú ma zé akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Zědaga, mi nú ma zé hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Kútɔ́nu tɔn jí, 94.3. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ, bɛ̌ sín gan 8 gbadanu tɔn kpódó adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xɛ slanɔví lɛ́ɛ kpó. Mi ná se akɔ mitɔn lɛ́ɛ, nǔ e vɛ́ mǐ é, nǔ e mi ma ná ɖu ǎ é, nǔ e mi ma ná wa ǎ é, lě e è nɔ mlá kɔ gbɔn é ɔ́, mǐ ná gba jɛ mɛ nú mi cóbó ná nɔ lɛ́ yí hansinɔ nú mi. Mi ná yí hansinɔ lɛ́ɛ nú mi, bɔ nǔ e han yětɔn lɛ́ɛ hɛn, nǔnywɛ́ e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é ɔ́, è nǎ nɔ gba jɛ mɛ tɔn, bó ná nɔ tínmɛ mi, bɔ mǐ ná tunwun xókwín e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é, bɔ mǐ ka nɔ hun kan nú mi lɔmɔ̌, bɔ mi lɔ ná nɔ kɛ nu dó nǔ wa ɔ́ mɛ, bɔ mi lɔ ɔ́, mi ná nɔ ɖɔ: Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ hɔ̌nsíví dɔvɔnu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Linlin nɛ́ ɔ́ ɖagbe wɛ, linlin nɛ́ ɔ́ ɖagbe wɛ. É ná jɛ nú mi e, Mawu gbɛɖótɔ́ ko zé mi d'aga e. Nǔ ɖagbe lěhunkɔtɔn, to wɛ nɔ xá lɔ dó mɛ. Aflíka ví mi bǐ sésé. Nǔ ɖagbe lěhunkɔtɔn, to wɛ nɔ xá lɔ dó, bɔ yě ko ɖo alɔ xá dó wɛ lě din. Akpán mì awun bɔ xɛsi xɛví dlɛ̌n gbakpɛ ɖɔ mi ná nyi akɔ xá kú kpó gbɛ kpó cóbó ná gán lǒ ɖu lǒ mɔ̌, hɔ̌n ɖu hɔ̌n mɔ̌, kpɔ ɖu kpɔ mɔ̌. Nǔ e sɛgbɛ é ɔ́ gbe wɛ sɛ́ ɖé dó lě din bɔ mǐ klɛ́ ajínyá gete ɖo nǔ wa mitɔn nyí Zědaga é kɔn. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ bónú gan 8 xo lě ɔ́, mi ko tunwun ɖɔ mɛ jlé adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xlɛ́ nɔví mitɔn, xɔ́ntɔn mitɔn, vǐ mitɔn, slanɔví lɛ́ɛ, Bienvenu kpó Yasɛ́nu kpó, mǐ nɔ wá jínjɔ́n vǎn ɖo fí, lobo nɔ nɔ xólísá, bó nɔ nɔ hanlísá, mǐ nɔ yi akɔkpáxwé, mǐ nɔ yi azizakpáxwé, mǐ nɔ yí mɛ lɛ́ɛ yě, akɔtɔ́nɔ lɛ́ɛ yě sín jǒnɔ ɖo fí, mǐ nɔ ɖɔ nǔɖé nǔɖé bɔ é nɔ da ayihún ɖěbǔ ǎ. Égbé ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n lɛ́ɛ ɖo ná sɔgbe bó ná zin gete bɔ égbé tɔn ɔ́, mɛɖaxó sísí jɛ xá Fondation Luc Cossey tɔn já trokpo tɔn ɔ́, é lɛ́ vɔ́ dó jɛ mɛ ɖɔ mɛ jlé ajɔ gěgé ɖé bó ɖo te nú yě mɛ e ná ylɔ́ kan ɖo fí égbé. Á da ayihún ɖé a? Égbé ɔ́, klikwe mɔ kenɔcí wɛ. Mi ɖu nǔ bó han kpan kan yi xwé. Abǐ o. Hǔn mi bló fɛn mitɔn lɛ́ɛ ɖó wá ba kan kpa yě égbé. Bɔ Sakla Blaise é kpódó Bertin kpó yě wɛ ɖo mɔ jí tɔn égbé ɖo fínɛ́. Mǐ dó gbe nú yědɛɛ su tɔn. Jɔ̌bu Cikpɛ wɛ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ tá dó jǐ ce ɖo fí, é kpó Fáví Michel l'incontournable kpó. Ajo ko lɛ́ sɔgbe dó sla nɔ, é ɖíe ajo sɔgbe nyɔ̌nu xwési ɔ́ ɖíe mɔ nɔ ɖa nǔ bɔ é nɔ vlɛ́ ǎ é. Zokotoza, koto. Kotoza, kotoza. Agosa. ONG Zédaga. Azɔ̌ ɖagbe wɛ Zédaga é ɖe wú bó ɖe kɔn fí bɔ mǐ ka ɖe ɔ́, ée mǐdɛɛ mǐ ko zán alɔ da kɔn bó ko ɖe wú é ɔ́, mǐ sɔ́ gɔn nǔ lěhunkɔtɔn kɔn ǎ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ ɖɔ nú jlé yě nɔ ɖo ɖɛ tɔn xo nú mǐ wɛ. Hǔn mǐ dó gbe nú mi mɛ e nɔ ɖo ɖɛ xo nú mǐ wɛ nya ɛ, mi nya hlɔ̌nhlɔ́n e mi nya dó wa azɔ̌ élɔ́ ná mi nya ba kpo gbeɖé ǎ é ɔ́, mǐ lɔ ɔ́ mǐ ɖo ɖɛ gbe yí wɛ. É ná cɛ nú mi. Nǔ lěhunkɔtɔn bónú mǐ ná bɛ́ ɔ́, mi ko tunwun ɖɔ nú jlé mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kún nɔ jó e nyí mɛxó mɛxó lɛ́ɛ yi dǒ tlala ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ e dó jǐ kpó do kpó é ɔ́, é sín alɔ mɛ wɛ mǐ nɔ sɔ́ nǔ wa lěhunkɔtɔn dó lo cóbɔ é nɔ dó nyí bǐbɛ́tɔ́ égbé tɔn ná bɛ́ wɛ é ko lɛ́ vɔ́ ɖe nɛ́ bɔ mǐ ná yi, mǐ ná sɛ yi kɔn. Mǐ ná sɛ yi kɔn, sísɛ yi kɔn wɛ mǐ ɖe, bó ná gbɔn yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bó ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé radio Kotonu jí wɛ mi ɖe, 94.3. Mɛ e ɖo Zeno radio jí mǐ dó gbe nú yě. TikTok jí ɔ́, mɛ e ɖo ONG Zédaga officiel ɔ́ jí lobo ɖo kpínkpɔ́n mǐ sɛ́ dó wɛ lɛ́ɛ mǐ dó gbe nú yě. Les Frères Salano jí wɛ hwɛ ɖe din ɖo TikTok jí lobo ɖo live ɔ́ ɖótó wɛ ɔ́, mǐ ɖɔ mi tapoter l'écran, partager le live, é sɔgbe bó tapoter, tapoter. Radio Tado FM, Radio Tado FM jí wɛ hwɛ ka ɖe din ɔ́, lɛ̌ gbe mǐtɔn se syɛ́n ɖo dɔ̌n, bɔ mǐ dó gbe nú yě mɛ e ɖo Káláví sín yɛkan mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ mɛ jlé é ná cɛ nú yě susu tɔn bɔ slanɔ un ko lɛ́ zin akete ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe. Mǐ ná yí hansinɔ téwúngbéjú ɖokpó nú mi ɖo fí din malín malín mɛ, nǎjinɔ tata, tata ɔ́ é gbɛ́ énɛ́ mɛ. É gbɛ́, é gbɛ́, é gbɛ́. Sɛ́ná Nɔ̌blɛ nyɔ̌ xɔ ɖo nyɛ din kpowun ɖɔ mɛ jlé tata lɛ́ɛ nyǐkɔ énɛ́ á sukpɔ́ dín ɖo to ɔ́ mɛ. Mǐ dó gbe n'i bɔ malín malín mɛ mǐ ná se gbe tɔn ɖo fí. Lo ɔ́, atánhwlɛ́n dó nu mɛ ma tunwun dɔ wɛ nɔ zun we Sakla gbɔ bónú mǐ ná yi akɔkpáxwé kléwún. Alɔ mitɔn ɖíe. ONG Zédaga gbɛví lɛ́ɛ. Akɔmlamlá sín ganxo. Akɔmlamlá sín ganxo. Akɔmlamlá sín ganxo ɖo nǔwa Zédaga tɔn ɔ́ mɛ ɖo Radio Kotonu 94.3 jí. Mi nú ma ɖótó. Odiví lɛ́ɛ bǐ kún sɔ́ nyɔ́ xegbe dó malakɔ nyi ce mì ɖ'ake nyi ce. Gban fɔ́nlɔ́n gban mɛ ma sí kún ɖó asú xwé gbɛ ó. Nyɔ̌nu dinví bǐ kún sɔ́ nyɔ́ xegbe ó lá malakɔ nyi ce mì bó ɖ'age nɔ. Odiví lɛ́ɛ bǐ kún sɔ́ nyɔ́ xegbe ó lá malakɔ nyi ce mì ɖ'ayǐ nɔ ce. Nǔ e wú ló dó é ɔ́, mi nɔ se ali ǎ wɛ kpé nyi bó ɖó mɛ kɔ nu. Nyɔ̌nu hwan ko nu ma nyɔ́ xo mɔ wɛ nyí sín. Gbe cɛ́wɛ́cɛ́wɛ́ lɛ́ɛ wɛ hwan nɔ dó yí nǔ ɖo xɔmɛ sú tɔn sí ǎ cé ǎ. Dinví din tɔn bǐ kún sɔ́ nyɔ́ yɛ̌yi kpé ó. Nǔɖé a bló gbɔ nú nya ɔ́ bɛ́bɛ́ xomɛ sa kɔ nyi tɔn wá nǎ mlá. Gěnúví xweli nú sɔ́ kɛ mì ma nyɛ nɛ́. Agɔ ɖé wá ná ko jɛ dó nya ɔ́ bɛ́bɛ́ xomɛ sa kɔ nyi tɔn wá nǎ mlá. Ahantúnví takpa nú sɔ́ kɛ mì ma nyɛ nɛ́. Sin da dó we ní sɛ́ lɛ́ɛ mɛ wɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖó mɛ sí ma sí xɔ sú ɔ́. Nyɔ̌nu agban wɛ é ko nyí bɔ súnnu ɖiɖa. Nǔ jɛ ɖó Nyɔ̌nu agban wɛ é ko nyí bɔ súnnu ɖiɖa. Lǒdónú ɖo fɔ́n fínɛ́ din ɖɔ mɛ jí lé, nyɔ̌nu hwan ko nǔ kún nɔ nyɔ́ xó. Ényí nyɔ̌nu ɔ́, é wa nǔ e ná wa é, abǐ hwi súnnu wɛ wa nǔ e ná wa é, bónú ɖɔ jí lé è ɖɔ xó bɛ́ lɛ́ jɛ nǔ ko jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, è kún sɔ́ si lɛ́ nyi zo ní xa wo mɛ. Zo nyi nú nyɔ̌nu ɔ́, é ka nyí nǔ bɔ acɛkpikpa sɛ́n ɔ́, é ɖɔ nǔ dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nǔ e ko gbɛ́ ɖɔ mɛ jí nǔ énɛ́ kún nyí nǔ bɛ́ wa ó. Lo ɔ́, yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ́ sun adǎn fɔ te ɔ́ sɔ́ alɔ klɛn mɛ ná sú yětɔn lɛ́ɛ bɔ a ma xo mì égbé ǎ ɔ́, gbɛ ɔ́ jɛ́n ná vɔ walɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ nyɔ̌nu sí ɔ́, é wɛ hansinɔ gbɛ́ din ɖɔ mɛ jí lé kún nyɔ́ ó lé. Hwexó mɛxó nú mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ hwenu ɔ́ lé, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ wɛ nɔ ɖo asú ye, ényí ɖɔ súnnu ɔ́ wɛ é wa nǔ nyi do ɔ́, agěnúví hwelinu ce, é hɔn síví dɔvɔnu, sɔ́ kɛ mì nyɔ́ ɛ ǎ, un sɔ́ ná bló mɔ̌ hweɖěvonu ǎ, bó nyɔ̌nu ó mɔ ɖɔ ɔ́, nɛ̌ a ka lɛ́ xo gbɔn é jí ɔ́, é wɛ mǐtɛɛ nɛ́ azɔ̌ élɔ́ e nyí mlǎmí ɖo akɔ ce, nɔ yí gbe nú é ɖɔ sɛ́ ce zɔ́ é ɔ́, mǐtɛɛ mǐ zé ɖɔ mɛ jí lé nǔ e nyí nǔ hwɛndomɛ nú mǐtɔn énɛ́ bó ka ɖo bǔbú wɛ, bɔ égbé din ɔ́, asú dá bó gbɛ́, asi dá bó gbɛ́, nǔɖé ma ɖo ɖě ná nɔ sín gbɛ e zán mǐ ɖe énɛ́ lɛ́ɛ mǐ ní lɛ́ lɛ́ kɔ yi gbɛ xóxó mɛ bó kpɔ́n ɖɔ walɔ énɛ́ lɛ́ɛ mǐ jó dó é ka ɖo nǔ wa dó mǐ wú wɛ vlafo ǎ é jí ɔ́, é sín azɔ̌ wɛ bɔ mǐ zé, bɔ mǐ nɔ bló, bó nɔ ɖo akpanxwɛ tɔn ɖe wěma tɔn dó akɔ ɖokpó ɖokpó jí, bɔ nǔ e vɛ́ akɔ é, yɛsu e nɔ fɔ é, nǔ e nyí tan akɔ tɔn lɛ́ɛ é, gbɛtɔ́ e nɔ nyí lě e nɔ nɔ kpɔ́ xá yě gbɔn é, lě e nɔ mlá akɔ gbɔn é, tan e nyí mlǎmlá ɖokpó ɖokpó tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ nɔ wa azɔ̌ tɔn, bó nɔ ɖe tɔn, bó nɔ ɖo akpanxwɛ tɔn tɔn, ɖe wěma tɔn tɔn. Xwewú xwewú tɛgbɛ xwe yɛ mɛ tɔn klɛ́ zín agete bǐ din bɔ mi ná lɛ́ wá se énɛ́ ɔ́ ɖo malín malín mɛ. Égbé ɔ́, mǐ ɖo xó ɖɔ dó anǎnúví tokɔnnu lɛ́ɛ sín azɔ̌ e mǐ wa é jí wɛ, bɔ mǐ ko kɛ nu dó anǎnú lɛ́ɛ wú wá yi. Azǎn tántɔn ɖíe ɔ́, mǐ mlá hɔnsíví lɛ́ɛ ɖo fí, bɔ égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó hɔnsíví lɛ́ɛ ɔ́ yě wú kpɛɖé, bó ná lɛ́ kpe tan élɔ́ mɔ̌ tɔn kpɛɖé, cóbó ná lɛ́ sɛ yi nukɔn wá ɖɔ xana lɛ́ɛ yě xó, bó ɖɔ akɔsúví majanú lɛ́ɛ yě xó. Anǎnú lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá lɛ́ kɔ wá xó yětɔn jí ɖo nɛbɔ hun égbé din ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ jí lé hɔnsí lɛ́ɛ sín tan ɔ́ wɛ mǐ ná kpɛ kan d'é nu kpɛɖé nɛ́. Hɔnsí lɛ́ɛ ɔ́, yě jí wɛ mǐ ɖe, bɔ lě e mǐ ko bló gbɔn nú anǎnúví dokɔnnu lɛ́ɛ é ɔ́, hɔnsí lɛ́ɛ lɔ ɔ́ mɔ̌ jɛ́n mǐ ná bló gbɔn égbé. È ɖɔ mlǎmlá ɖokpó ɔ́ bónú è ɖɔ xógbe xógbe ɖé wɛ xo kplé bɔ é húzú akɔ akɔ mlǎmlá bó ɖu kpɔ́. Hǔn xógbe ɖé lɛ́ɛ tíin ɖo hɔnsí mlǎmlá e mǐ wlán wá yi azǎn tántɔn ɖíe é ɔ́, xógbe ɖé lɛ́ɛ ɖ'é mɛ bɔ é wɛ mǐ ná gba jɛ mɛ tɔn kléwún nú mi. Hɔnsíví dɔvɔnu lɛ́ɛ sín mlǎmlá mɛ ɔ́, mǐ ná se bɔ è ɖɔ jí lé hɔnsíví dɔvɔnu akpa hlɛ́n zǒ towe, zǒ towe xwé bɔ nyi tɔn ɖo xwɛ. Ntɛ́ ɖɔ è ka ɖe bó ɖɔ mɔ̌? Hɔnsí ɖo xwé bɔ nyi tɔn ɖo xwɛ ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ jí lé hɔnsí ɔ́ tan e nyí étɔn é wɛ ko ɖe xlɛ́ mǐ ko ɖɔ bó ná lɛ́ flín yě kléwún ɔ́, mǐ ɖɔ mɛ jí lé hɔnsíví dɔvɔnu ɔ́, vodún dɔvɔ e dó hɔnsí lɛ́ɛ kún é ɔ́, é ɔ́ bǒsí kpɔ́nví wɛ, bǒsí kpɔ́nví wɛ, bɔ é nyí hǒxo bɔ è ji. Hǒxo e nyí bɔ è ji é ɔ́, é kpódó aklí kpó wɛ nyí hǒxo bɔ è ji, dɔvɔ kpó aklí kpó wɛ nyí hǒxo bɔ è ji yě ɖó bǔ, bɔ yě gosín jigbé wě mɛ. È ɖǒ xwe e nǎ ɖó é bó ka nǔ jlɛ́ wɛ ɔ́, è hɛn nɔ kán xwé nú mɛ, acúji vǐ ɔ́ nɔ kán xwé ná wú wɛ zɔ́n bɔ è kán xwé nú vǐ mɔ̌hun lɛ́ɛ, bɔ è gosín tɔ́ yětɔn gɔ́n ɖo jigbé tɔn, bó mlá ali bó ɖidó, bó wá jɛ sɛxwɛ. Sɛxwɛ e jɛ é, aklí ɔ́, è nɛ̌ sin ɖo fínɛ́ bɔ é nu. bɔ Dɔvɔ ɔ́, éyɛ́ ó jlɛ́ nǔ, bɔ adɛ̌n tɛn wɛ éyɛ́ húzú hwe ɔ́ nu, bɔ è ɖɔ mɛ jlé kún wá nu sin ɖo ká tɛn mɛ ó, bɔ é ɖɔ fí e gbɛ̌ sin nu émí ɖo ká élɔ́ mɛ fí din, mi lɛ́ɛ ɔ́, mi lɛ́ɛ ná yi bo yi mɔ kpó ɖě mɛ ɔ́, mi ná yi cí ɖo kpó ɖě mɛ. Hǔn aklí ɔ́ ɖɔ mɛ jlé mi lɛ́ɛ ɔ́, mi hɛn mi ná xwɛ ɖo fí, bɔ to énɛ́ e mɛ éyɛ́ nɔ ɖo fínɛ́ è ylɔ́ ɖɔ Sɛxwɛ. Hǔn fí énɛ́ ɔ́, Sɛxwɛ xɔ́sú ɔ́ wɛ ɖo aklí bó ɖo ɖó ɔ́ nyí wɛ, bɔ yě mɛ hanna lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ mɔ yě bɔ azinkan yětɔn fí e gosín Kútɔ́nu bó ja jó Xwɛgbodo ɔ́, è nɔ mɔ ɖo fínɛ́ bɔ mi xɔ akpadé bó nɔ ɖu ɖe bó nɔ xɔ xɔlan bó nɔ ɖu ɖe ɔ́, fínɛ́ wɛ nyí, fínɛ́ wɛ nyí azinkan aklí lɛ́ɛ tɔn, hanna lɛ́ɛ tɔn. Bɔ Hɔ̌nsi ɔ́ ɖidó é ɔ́, é wá yi jɛ toxo ɖé mɛ ɖo dɔ̌n bɔ è ylɔ́ ɖɔ Kpómɛ. Kpómɛ ɔ́ ɖo nukɔn kpɛɖé nú Sɛxwɛ bó byɔ́ Nǔkanmɛ kpɛɖé, bɔ dɔ̌n éyɛ́ yi xɔ ayǐ ɖe tawun bó nyí Kpómɛ xɔ́sú hɛhɛ jɛ kɔ ɖo dɔ̌n, bɔ è ɖɔ mɛ jlé Hɔ̌nsi ɖo xwé bɔ nyi tɔn ɖo xwɛ. Caractère distinctif Hɔ̌nsi lɛ́ɛ tɔn mɛ wɛ nyí mlamla énɛ́ ɔ́ tɔn ɖe, ɖó mɛ wɛ yě nyí bɔ yě wá fí din bó nɔ fí. Nǔɖébǔ wɛ yě wá ɖo fí ɔ́, nǔ ɔ́ nɔ lɛ́ ɖó hwe ná yě. Agɔ̌gbé wɛ yi din, bó nɔ fínɛ́ bó lɛ́ kɔ ɔ́, è nǎ ɖɔ a Hɔ̌nsi ɖokpó ka gbɔn fí. Xó hwínhwɛ́n ɖɔ wɛ, linyɛ́ hwínhwɛ́n ɖɔ wú bɔ é ná gosín fínɛ́ ɔ́, mɛ bǐ ná yi xwé, è nǎ lɛ́ flín lě e è nɔ gbɔn xá Hɔ̌nsi é. Hǔn mɛ wɛ bɔ è nɔ kpɔ́ xá yě ɔ́, è nɔ nyí souvenir nú mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ Zǒté ɖo xwé bɔ nyi tɔn kpo xwɛ. É ná yi xwé gbe, má ko mlɔ́ ayǐ có è ka lɛ́ kpo xó tɔn ɖagbe ɖɔ. Ɛ nǎ lɛ́ ya nǔ kanbyɔ́ ɖé wɛ, mɛ ɖokpó ka ba acɔ́ gbɔn fí din. Nǔ e dó é ka jɛ mɛ nya. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé nɔ gbe kpa nú ciseaux wɛ gbɛmɛ ɖó Hɔ̌nsi ví Dɔvɔnu nyɛ nyí. Akpá ɖěvo xwé wɛ mǐ ná yi, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ nyɔ́ se nyɛ tawun. Hɔ̌nsi mlámlá mɛ ɔ́, è ɖɔ fléflé gbésú, danzin ma nyɔ́ ɖó nú kokló. Danzin ma nyɔ́ ɖó nú kokló, fléflé gbésú ba xwámlí. Danzin ma ka nyɔ́ ɖó nú kokló. Danzin ɔ́, xɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ ɖó azin sín, bɔ nǔ e nyí kanlin é gěgé tíin bó nɔ lɛ́ ɖó azin. Dan ɔ́, kanlin hwan mɛ wɛ é ɖe, cóbɔ é lɔ azin wɛ kɔn ɖó bɔ é nɔ flé. Bónú ɖɔ mɛ jlé mǐ ɔ́ mɔ ɖo xwé ɖé lɛ́ɛ gbe din bɔ é yá ɔ́, è nɔ yi bɛ́ sónú sín azin, bó nɔ ɖó nú kokló mɛtɔn bɔ é nɔ flé, bó nɔ flé sónú, bɔ é nɔ hɛn káká yi ɖó ba ɖě mɛ bó nɔ lɛ́ jɛ yiyi jí. Hǔn azin e nyí danzin é ɔ́, é yi bɛ́ ɖo zunkan mɛ ɖɔ mǐ ɖe, bó wá ɖó nú kokló mɛtɔn ɖo xwé gbe bónú má nyí hwi wɛ sɛn nǔ bó ɖɔ nyɛ hɛn ɔ́, nǎ tɛ́n nǔ kpɔ́n bónú a tɛ́nkpɔ́n gbégbé. Dan ɔ́ hɛn wɛ kokló ná fɛ azin ɔ́ ká bó wá flé ɔ́, énɛ́ ɔ́ zǐngídi ná tɔ hǔn. É ka nyí mɔ̌ jɛ́n. É ka nyí mɔ̌ jɛ́n hǔn hansin lɛ́ɛ lɔmɔ̌, é cí ɖɔ han kpikpa yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ yi kpɔ́n nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, mɛ ná kpɔ́n è ka nyí bó flín mɛɖaxó Alín tɔn tɔn. Ɖó é sɔ́ mǐ mɛ wɛ ko nyí yɛhwexó. Kéze tɔn mɛ ɖíe mǐ ɖe, è nɔ ylɔ́ mɛɖaxó ɖɔ Dǎhwɛ Dodó. Bɔ han tɔn ɖe fínɛ́ bɔ é ɖɔ jlé danzin ma ɖó nú kokló. Bɔ ná ɖɔ Sakla ɖɔ ní é ní flán fínɛ́ kpɛɖé mì bónú nǎjínɔ ce Sɛ́ná Nɔ̌blo ná tín nǔ e ɖɔ akpá énɛ́ xwíɖé mì akpɔ́n ɖɔ é sɔgbe xá akɔ mǐdɛɛ tɔn nǔgbó a jí. Sakla zɔn mì. Lan có nyí azi ɖo tɔ́ ó ɖe. Òpréwìn nɔ ná xomɛ ná mɛ, xo nyí nɔ lan o nyí tɔ́ a. Kpákpá xɛ la xomɛ la zi ɖo kɔ yi fi xo kɔ ní kpákpá la xomɛ la zi ɖo kɔ. Fi xo kɔ ló koklo la xomɛ la zi ɖo kɔ. Émission égbé tɔn aja lɛ́ɛ mi sɔ́ kɛ. Sakla, nú mi kan ntɛ́ ka ɖe fínɛ́? Ntɛ́ Dǎhwɛ ka ɖe fínɛ́? É ɖɔ kanlin e nɔ ɖó azin lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ nɔ xwé gbe a jí. Donc kpákpá xɛ. Mǐ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ kpákpá xú. É ɖo xwé towe gbe bó ɖo azin ɖu wɛ bó ɖo vǐ ji nú we wɛ. Voilà, donc suite. Nzɔnmi. Na ta fɔ mo lɔ la, na jue nya zi ɖo tɔ kple wa. Lɔ mɛ wa nɔnɔ la. É sɔgbe. Ok. Ok. Na ta fɔ mo lɔ yi tɔ. Na ta fɔ mo lɔ ya la. Na jue nya zi ɖo tɔ kple wa. Lɔ mɛ wa nɔnɔ la. Lan có nya zi ɖo tɔ we. Nɔ na xwe ɖe kɛ mɛ. Na tínmɛ mi bí di. Abi yě mɛ ma sa jagbe. Na tínmɛ yě bí. Apollinaire ba ɖó to ɖé dǎ gɔnlin ayatɔ́ ganmɛ nɔ ɖɔ akásá tɔ́ mi ɖe. Yá da ayihún ɖěbǔ ǎ mɛ. Afɔgbe. Énɛ́, afɔgbe yɛ mɛ. Lan có nya zi ɖo tɔ we. Énɛ́. Òpréwìn jí kɔ yi. Fí akɔ yi cé jǎwe ɖe. Òpréwìn dojú. Na ɖɔ nú kéwọ́n akɔkɔ. Na nyi mɔ èyí gbanɔ we. È va yi ɖo bɛɛ kpo. Abi. Va yi sɔ danzi. Danzi va ɖó nɔ koklo. Fléflé gbésú wezun ná bɛ́. Fléflé gbésú wezun ná bɛ́. Sakla, Sakla, kɛkɛ, ó tɛ ka ɖɔ fínɛ́. En fait, mi dɛn lɛ́ɛ din ɔ́, nǔ e mi já dɔn wá din ɔ́ nyɔ́. Ɖó han énɛ́ din ɔ́, han wɛ jí dó gbɛtɔ́. Éo, mi ɖo han jí dó mɛ, contenu akpá yɔ xwé jɛ́n ba cí. Ntɛ́ ɖɔ ka ɖe akpá énɛ́ xwé lɛ́ɛ tínmɛ ɖó. Donc ɖě un ɖɔ tout à l'heure ɖɔ. Ɖó a ɖɔ jlé é ko nyí ɖɔ xɛ nǔ e kanlin e nɔ ɖó azin é ɔ́ bǐ wɛ ná ɖó ɖo xwé gbe ó. Ó tunwun ɖɔ kpákpá xwé gbe bó nɔ ɖó azin. Sónú xwé gbe bó nɔ ɖó azin. Ahwan nɛ́ xwé gbe bó nɔ ɖó azin. Ntɛ́ ka ɖɔ suite ɔ́? É ɖɔ émí mɛ ɔ́ ná táfú gbɛtɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é gán jɛ kanlin e nɔ ɖó azin lɛ́ɛ bǐ wú bó ɖɔ ké bǐ sésé ná nɔ xwé émítɔn gbe. Genre mɛ tí táfú, genre é ná kpa acɛ nú nǔ bǐ quoi. Ó sɛn nǔ, ó sɛn nǔ. Mɛ ɔ́ nɔ zɛ́n nǔ. É wɛ zɔ́n bɔ é bɛ́ dan sin a ɖó kokló xwé gbe. Donc voilà. É mɔ ɖɔ dan lɔ azin yi mɔ ɖó ɖo gle gbe, é yi gle gbe bó mɔ azin, é mɔ ɖɔ bon, kokló mítɔn xwé gbe hɛn ná flé. Voilà, donc kokló é bɛ́ azin lɛ́ɛ bǐ din, danzin nɛ́ ɖo azin lɛ́ɛ mɛ nɛ́. Bɔ kokló ɔ́ flé azin ɔ́ lɛ́ɛ nǔgbó bɔ é wá nyí dan bɔ tagba bɛ́. Voilà. Ntɛ́ a jɛ hwe lɛ́ɛ nu? Ah, bɔ din ɔ́, ma sɔ́ ɖɔ é ɖɔ kokló ó ɖe, ó bló azin ɔ́ ko, ó bló vǐ ɔ́ bɔ tagba ó bɛ́. Bɔ zǐngídi ɔ́ xo. Zǐngídi xo. Ó, mɛ ce lɛ́ɛ, hǔn akpá élɔ́ xwé ɔ́, nǔ kléwún nɛ́ mi ɖo sise din, hansin élɔ́ mɛ aja tɔn ya. Akɔ mǐdɛɛ tɔn e ɖɔ mǐ ɖe din bɔ é nyí danzin ma ɖó kokló bɔ mǐ ɖɔ é ɔ́, ma nyí fɔngbe jɛ mǐ ɖe a? Énɛ́ ka yi sɔ́ nǔ ɖo akɔ mɛ, bó ji din bó fɔ tó ká bɔ é nyɔ́ se nɛ́. Hǔn é hɛn ná lɛ́ gbɔn akpá e xwé ma ɖɔ nú hansin ɖo han kpá égbé din ɖɔ jlé akpá bǐ xwé wɛ hansin nɔ hɛn ɔ́, é ná ba han gbɔn, bó cí bɔ é hɛn ɔ́, é ná hɛn lǒ, bó ná nyɔ́ se. Danzin ma nyɔ́ ɖó nú kokló fléflé gbe su ɔ́, axwá nɔ blí. Bɔ nǔ e mǐ ná ɖɔ é wɛ nyí ɖɔ jlé kanmɛ mǐtɔn kanmɛ é vɔ bǐ. É vɔ bǐ mɛ. Ná dó gbe nú yě mɛ hɔn sín fí dɔvɔnu e ɖo tó jí lɛ́ɛ é ɔ́, ná dó gbe nú yě bǐ tlala ɔ́, nya ce nɔ nyí Ebi Ɖamɔ Frankɔ, ná dó gbe n'i, é wɛ nyí chef service affaires domaniales ɖo mairie Cotonou tɔn. Ná dó gbe n'i ɖɔ jí ná cɛ n'i lǒ gbɛ gbɔ. Yě mɛ nyí conseil communal Cotonou tɔn, nyí dó gbe nú bǐ, gǎn yětɔn dó gbe nú mɛ bǐ ɖɔ mɛ jlé nǔ wa mitɔn ada tɔn é húzú wɛ bǐ bɔ kanmɛ ɔ́ lɔ é tɔn nyɔ́ bǐ. Sakla akpá mi bɔ ná yi aziza kpáxwé cóbó ná lɛ́ kɔ afí. Aziza kpáxwé. Aziza kpáxwé. Nǔ e jɛ ɖo aziza mǐtɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé é, mi ní ma ɖótó. Ça va chauffer maintenant. Mi mɛ káká ná kú nǔ azědága tɔn lɛ́ɛ, mi bo kú dó lě hwenu mɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ma ɖɔ xó groupe WhatsApp mɛ wɛ mɛ. Mi ɖo janpitin patanpowun a? Ényí nǔwiwa azědága ɔ́ bɛ́ lě jɛ́n nyí ɔ́, mi nɔ ko ɖo acéjí ɖo aziza kpáxwé ɔ́ lɔ ná wá. Éyá mi bo bló zinkpo mitɔn lɛ́ɛ ɖó bónú nǔ e jɛ ɖo aziza kpáxwé ga ɛnu kabǐ e ɖo nǎ jɛ wɛ lɛ́ɛ é, dǎ hɔn sí ma yi zɔn jí nú mi. É sɔgbe ɖɛ mɛ. Mi ko tunwun ɖɔ mɛ jɛ ayǐhɔ́n gbɛ éyɛ́ mɛ mǐ ɖe. Gbɛtɔ́ fɔ́n e nɔ ɖo xó ɖɔ dó mɛ wú wɛ. A nyǐ nyɔ̌nu ɔ́, mɛ ɖě ná ɖo aga hwi nɔ lɛ́ɛ, mɛ ɖěvo ná lɛ́ ajo wɛ hwi nɔ ja. A nyǐ súnnu a nɔ ba glǎ dídín. Énɛ́ ɔ́ wɛ hansinɔ mǐtɔn nyɔ̌nu Fani Sɛ́ná, hǒxo káblí kójó ɔ́, é yi gba tamɛ lo ɖe han víví yɔ̌yɔ́ cɔɔn ɖé tɔn din, lobo ɖɔ: 50 ans, je n'ai pas de mari, c'est quoi ton problème ? Tu dis qu'elle aime trop manger, qu'elle est obèse. Elle est comme ça, oh, comme ça, eh. Ah bon ? Eh, oh. Asánhún e ɖɔ è ɖe víví dín. Hǔn mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé, yɔ̌yɔ́ cɔɔn din hansinɔ mǐtɔn nyɔ̌nu Fani Sɛ́ná é ɖe han ɖaɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn tɔn ɖo síbígbe e wá yi nɛ́ ɖo Negro Palace ɖo Godomɛ fínɛ́ bɔ concert live ɖokpó wɛ sɔ́ dó ɖe han ɖaɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn ná bɔ tɛn tɔn mɛ da ayihún ɖěbǔ ǎ. Mi bo yi YouTube jí lobo yi kpɔ́n gěgé tɔn. Mɔ̌ jɛ́n sín vodúngbegbla nabí ɖé ɖíe ɔ́, mǐ ɖo fí kpowun bɔ dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ yě yi wló ɖe han yɔ̌yɔ́ cɔɔn ɖěvo tɔn, ba gbɔn statut Facebook, WhatsApp, TikTok nǔ ɖěbǔ jí ɔ́, a nǎ nɔ se. Énɛ́ mɛ, bɔ han víví mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hansinɔ mǐtɔn dɔ̌nkpɛvú we, D Blue, é kpódó Bobo wɛ kpán, yě wɛ nɔ kpɔ́ le ɖe han énɛ́ tɔn, bɔ La Centrale Company, mɛɖaxó Richard Flash ɖésú wɛ ɖó akwɛ́ han ɔ́ nu, lo ɖo awǎjɛ ɖ'é mɛ tawun. Din ɔ́, han ɔ́ nɛ́ víví nǔgbó nɛ́ mɛ, lo ɔ́, mǐ ní ɖɔ xó jɔ xó nú mǐɖée. Ényí ɖɔ Kútɔ́nu fí din, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná régler problème tɔn ɔ́, mi kán ɖ'é jí ɖɔ é ná kpa mǐ a? Un jǎwe, bɔ din ɔ́, festival Mlǎmí ɖo akɔ ce, ée ONG Zědága zé ɖó te bɔ azǎn tɔn ɖo vivɔ bǐ din é ɔ́, ényí ɖɔ mɛɖaxó mǐtɔn sísí jɛ xá mɛ Luc Sɛ́tɔnjá Trokpo, é se han énɛ́ bó bló ɖ'é jí, lobo ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ní régler problème tɔn ɔ́, mi ɖi ɖɔ é ná kpa mǐ a? Amɔ̌ nǔ e víví nú mì é ɔ́, le maire des maires, mɛɖaxó Luc Sɛ́tɔnjá Trokpo, é ka jɔ mɔ̌ ǎ mɛ. Mǐ mɛ toví lɛ́ɛ sín problème ɔ́, problème tɔn bɔ é nɔ zé dó é ɖésú ɔ́ ɖɔhun. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ zɔ́n bɔ Fondation Luc Sɛ́tɔnjá Trokpo ɔ́ ɖe, lo ɖo sɔ hɛn hansinɔ lɛ́ɛ kpó mɛ bǐ xwíí kpán wɛ. Nya nɛ́ jagě kléwún énɛ́ bɔ un gbo mɛ, bɔ mǐ ná sɔ́ dó ko ná, bɔ un kan flín mì kpowun ɖɔ mɛ jí han ɖaɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn è ylɔ́ ɖɔ problème, bɔ hansinɔ mǐtɔn D Blue, é kpódó Bobo wɛ kpó, yě nɔ kpɔ́ lobɔ mɛɖaxó Richard Flash ɖó akɔ́n nɛ́ é ɔ́, 22 septembre, é ná ɖe han tɔn yěɖée gbawungba bɔ ɖi lě e mi ko yí wǎn ná gbɔn é, mi tɛ́nkpɔ́n bó million de vues ní tɔn ɖ'é mɛ. Mǐ jó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí dó ɔ́, avɔ wɛ vún nyɔ̌nu ɖé bɔ é tɔ agbáɖá dó kɔ nú asú tɔn. Ényí mi wǎn yí ɖó nǔ azědága tɔn lɛ́ɛ, mi ka ɖo wunwɔn hǔn ná flín mi ɖɔ festival Mlǎmí ɖo akɔ ce xwe éyɛ́ mɛ tɔn ɔ́, novembre mɛ ná bló wɛ ɖe, bɔ é nyí xwe ɖě ɔ́ mɛ tɔn è blǒ azǎn tɔn, lobo xɔ é ǎ mɛ. Xwe éyɛ́ mɛ tɔn azǎn 10 ko go é ná bló wɛ ɖe bɔ mi ko ɖo tó jí ɔ́, nǔ e ɖo nǎ jɛ wɛ ɖo novembre mɛ, ɖo festival Mlamida Kɔci ɔ́ sín do mɛ é ɔ́, ka kpo cící e xwe cící hwemɛ cíɖíɖí é wɛ mɛ. É ɖo nǎ fá wɛ ǎ. Mi bo ɖo acéjí bónú zaanɖé yi bónú zaanɖé wá ɔ́, mi ná se lě nǔ lɛ́ɛ ná yi gbɔn ɖokpó ɖokpó. Mi yá wǔ bó jɛ kɛ́n nyi glo mɛ jí. Nya nɛ̌ mɛ ce lɛ́ɛ, nǔ víví ɔ́ kpɛkpɛ nɔ ɖu. Nɔví mitɔn Marius Salanɔ Dǎ Hɔ̌nsi ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ é bó yi azǎn 8 gbe. Azizakpáxwé. Azizakpáxwé. Nǔ e jɛ ɖo aziza mǐtɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé é. Nǔ e jɛ ɖo aziza mǐtɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé nɛ́, gbɛɖɔnǔgbó Marius Salanɔ Dǎ Hɔ̌nsi zé dó mǐ jí nɛ́, mǐ dó gbe tɔn n'i ɖɔ é ná cɛ n'i lobo gbɛ́ gbugbɔ. Aziza e nyí Fanisɛ́ ná din é ɔ́, é ɖe han ɖokpó ɖɔ mɛ jí lé mɔ̌ wɛ mì lɛ́ cí mɛ jí, mɔ̌ wɛ mì jɔ. É ɖɔ mɔ̌ wɛ mì cí, mɔ̌ mì jɔ, bɔ aziza lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ e wa yě ɖe ɖo Benɛ́ to mɛ, mǐ ɖó ná dó gbe nú yě tawun. Han énɛ́ jí é ɔ́, ɖó a nyí ɖěbǔ nɔ gbɛ mɛ fí, a ɖo han ɖɔ lě a ɖe nǔ a nyɛ ɔ́, nǔ a ɖe a nyɛ ɖó avíví hwɛ. É ná ma nyɔ́ mɛ ɖě ɔ́ nukún mɛ ǎ hǔn, jɔ e dó nú é nɔ gbɛ tɔn mɛ. Kó yi, jɔ e mǐ ɔ́ yi kpá mǐ ɔ́ yi ɖe din, kánflán jɔ e mǐ ɔ́ ɖe é ɔ́, é nɔ ɖe ɖě din cóbɔ víví mɛ ɖésú ɔ́ sín. Lo mɛ e ka kpá mɛ tɔn é nɔ sɔ́ alɔ dó awɔntín nu sín. Hǔn é ɖe xlɛ́ ɖɔ jí nǔ e hwɛ ka gbɛ mɛ fí bɔ é nyɔ́ nú we é ɔ́, wa kpowun bó jó nǔ e kpo é bǐ dó. Hǔn hansinɔ, mǐ dó gbe n'i. Akpá ɖěvo kpé ɔ́. Mɛ ɖěvo ka ɖɔ un jlé mɛ ɖokpó ɖokpó yi régler problème tɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ ná vɛ́ wǔ dín. Sɛ́ná, mɛ ɖokpó ɖokpó si régler problème tɔn ɖo to e mɛ fí a? Bɔ mɛ ɖěbǔ sán ɖó mɛ ɖěbǔ sín besoin ǎ. É ná vɛ́ wǔ. Lo ɔ́, hansinɔ hwɛ tɔn jɔ akpá ɖě xwé mɛ, ɖó nyɛ fí din ɔ́, Momo nabí e byɔ́ mì égbé din lɛ́ɛ ɔ́, tɛn tɔn mɛ nɛ́ ǎ mɛ. Bɔ nyɛ lɔmɔ̌ din ɔ́, un jɛ ma bɔ mɛɖé byɔ́ mì ɔ́, nɔ gbɔ sɛ́ han dó mɛ ɔ́, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ní tɛ́nkpɔ́n bó dó problème tɔn régler wɛ. Problème ɔ́ ɖíe ka nyí ɖokpó ǎ é. Cɛ e ɔ́ xwe ɖɔ fí é ɖíe mɔ da ayihún ǎ é. Ɖó problème ɔ́, mɛ ɖokpó si régler problème tɔn lɛ́ɛ nǔgbó, alo ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ nyɔ̌ sɔ́ dó ɖó azɔ̌ ɖɔhun bó nɔ wa nǔ énɛ́ ɔ́, é wɛ ma nyɔ́ ǎ. Mǐ dó gbe nú aziza Diblu kpódó Bobo wɛ kpó, mɔ ɖɔ Richard Flash ɔ́, Central Company ɔ́, é wɛ ka ɖó akɔ́n nǔ énɛ́ nu bɔ nǎ dó gbe n'i su tɔn. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n é ka lɛ́ zán alɔ dó akɔ́n din ɖɔ jí nǔ e kún kplá communication ɖo festival Mlamida Kɔci de troisième édition élɔ́ sín dali ɔ́, mì kún ná nɔ gǔdo ná ó. Nǔ wa énɛ́ ɔ́ nɛ́ anyí gbɔn é ka. Nɔ ya ɔ́, mɛɖaxó é mɔ nɔ zɔ ná nɛ́, mǐ dó gbe nú mɛɖaxó Richard Flash, mǐ ɖɔ din é wɛ ɖo partenaire numéro 1 nú festival Zédaga wɛ din. Mɛ e ka lɛ́ vɔ́ biba din ba nɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bó hɛn é ná dó alɔ mǐ ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín dali é ɔ́, mi ko tunwun alǒkanmaɖósíké mǐtɔn lɛ́ɛ, énɛ́ ɔ́, é ná cɛ nú mi. Festival mɔ̌hunkɔtɔn Agbǒmɛ-Danxomɛ wɛ é ná zin agete ɖe bɔ é ná da ayihún ɖěbǔ ǎ. É ná bɛ́ bó ná ɖibla fó ɖo 12 novembre wɛ nǔ énɛ́ ɔ́ ná ɖo fífó wɛ. Mɛ gěgé nɔ ylɔ́ nɔ jlé avɔ mi sɔ́ akétékété a jí, nǔ e mǐ ná dó ɖu xwe ɔ́ ná é ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo nɛ̌ bɔ mǐ ná gbɔn yɛ kan nɛ́ bó dó gbe sɛ́ dó Gángan Production e zán alɔ dó akɔ́n ɖo yě ɔ́ sín ali nu é. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n Volcan Sono, Volcan Event ɔ́, é lɔmɔ̌ é zán alɔ dó akɔ́n ɖo nǔɖé nǔɖé sín ali nu bɔ mǐ dó gbe nú yě mɛ e ɖo mǐ ylɔ́ ɖɔ a nǔ énɛ́ ɔ́ hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ ɖó ajo ɔ́, mǐ sí nɔ gǔdo ná ǎ. É ná nyí fún ɖé ɔ́ ná jɔ d'é mɛ é ɔ́, mǐ dó gbe nú yě. Sákla ɖɔ jɛ azǎn 8 ɖíe nya ya kwɛ́ jɔ nyitɔn mǐtɔn ɖo yǐ sí bɔ ná dó gbe tɔn ní ɖɔ jɛ ná cɛ n'i. É kún ná ba kpo. Bɔ mǐ ná yi akpá ɖěvo xwé ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé mǐ ná yi han kpá xwé bɔ nǔ e kɔn mǐ wá ɖo fí égbé ɔ́, mǐ ná sɛ́ yi nǔ ɔ́ kɔn xlɛ́ xo ɔ́. Hansinɔ mǐtɔn han tɔn lɛ́ɛ mǐ ná sɔ́ yi gbonu. Có mǐ ka ná sɔ́ yi gbonu ɔ́, Sákla má ma tán kléwún hwɛ̌ lobo yi ajɔ̌gbasá lobo nú nǔ e fínɛ́ é ɔ́ sɔ́ dó tómɛ n'i. Ajɔ̌gbasá. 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 Mi nú mǎ yi ajɔ̌gbasá nǔ Azédaga tɔn. Bɛ̌ mɔ nɔ nyɔ́ nú mɛ ɖo zan jí é. Nɔví Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, azɔn kétékété jɛ a nɔ ɖe, lo nɔ ɖo wǔvɛ́ mɛ hwebǐnu é ɔ́, azɔ̌xwé lanmɛnánɔganjí tɔn ɖokpó géé e a nǎ sɔ́ hwiɖée sɔ́ yi jó ná, lo ɖo jógúnjógún tɛgbɛ jɛ́n ko nyí Pharmacopée Docteur Rapide Super Gǐngantɛn. Pharmacopée Docteur Rapide Super Gǐngantɛn. Pharmacopée Docteur Rapide Super Gǐngantɛn ɔ́, é nɔ gbɔ azɔn nú mɛ kpódó atínma, atínɖɔ, atíngodo lɛ́ɛ kpán, bɔ azɔn e jí yě ɖu baba ɖe, lo nɔ gbɔ kɛ́n nyi dó jǐ lɛ́ɛ é ɔ́, sɔ́ azinkpo towe jínjɔ́n ayǐ má xa kpɛɖé nú we. A nǎ mɔ kyste, fibrome, myome, kabǐ hwɛ nyɔ̌nu din bɔ vǐjiji gló ba ɖo xo mɔ wɛ ǎ, kabǐ súnnu a nyǐ din bɔ è ɖo afɔ ná sín towe ɔ́, vǐ kɛ́n kún ɖ'é mɛ ó. Pharmacopée Docteur Rapide Super Gǐngantɛn ná ɖe wě tɔn xá we bɔ a nyǐ súnnu a nǎ xo dó wɛ gbɛmɛ nyɔ̌nu lɔ nɔ ɖo adɔgo ɔ́ mɔ bléblé. Éeǒ, hwɛ nyí mɛ din bɔ túntún gbɔɖɔzɔn, hémorroïde énɛ́ ɔ́ nɔ dó ya nú we. É nɔ tɔ́n jɛ kɔ́xo é kabǐ xomɛ tɔn, externe kpó interne kpó ɖěbǔ, bɔ é ko hɛn we káká bɔ súnnu a nyǐ é, alǎji towe sɔ́ nɔ ɖo zo mɛ bó nɔ bló fúka fúka ɖěbǔ ǎ, kabǐ a yi nǔ gúdo ɔ́, kánflán dayigo towe bǐ nɔ ji zo, lo nɔ vɛ́, kabǐ é ɖó akpa, a sɔ́ énɛ́ yi yě gɔ́n, yě nɔ li kún kpó ná zɔn ɖokpó wɛ. Hépatite alɔkpa lɛ́ɛ ɖěbǔ, varicocèle, infection glɔ̌zan alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ, kabǐ nǔ tɔn wú ɖo wǔtu. Azɔn ɖěvo e Pharmacopée Docteur Rapide Super Gǐngantɛn ɔ́ nɔ gbɔ bléwún é, é wɛ nyí aɖɔ̌vívízɔn diabɛ́ti nɛ́. É ná bó syɛ́n káká nú a ɖo coma mɛ, yědɛɛ zin ɖě jí ɔ́, xwɛ́nwún hwɛn wɛ, kabǐ azɔn ba a ba ɖo prostate, bɔ é hɛn we lě ká bɔ è ko dó sonde nú we ɖo dotóxwé ɔ́, yědɛɛ nɔ zé aklúnɔzángbla we, 2 semaines ɖó te, lo nɔ gbɔ azɔn nú mɛ kɛn nyi dó jǐ tɔn. Nɔví ce, fítɛ́ a ka ná yi mɔ yě ɖe? Azinkan yětɔn ɖokpó ɖo Kokokɔ́jí kpan nukɔn axi ɔ́, ɖo ajaja mɛ nú pharmacie ɔ́, ɖěvo e tíin lo ɖo Godomɛ, Hwedonu, ényí ɖɔ a gosín tɔ gúdo ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ ɖo fínɛ́ lě gblangun. A nǎ nɔ zɔ kan ɖě byɔ́, xúxú 52 88 29 29, ɖěvo e tíin bó nyí 97 59 19 05. Nɔví ce, a nɔ mɔ bɔ nɔ ɖo toujours en bonne santé, bó nɔ ɖo jogun jogun tɛgbɛ ɔ́, Pharmacopée Docteur Rapide Super Gigantɛn wɛ zɔ́n. Hwi lɔ bo yá wǔ hwlɛ́n dó dɔ̌n. Toví tosi e ɖo Kútɔ́nu, Agbǒmɛ Káláví kpódó xá e lɛ́ lɛ̌ dó lɛ́ɛ kpán. Les cabinets Ange Bonheur et Sedali Business Consulting organisent un séminaire inédit sur l'identification des dons, talents et charismes. Xóta e jí è sɔ́ avɔ nǔkplɔ́nmɛ mɔ̌hunkɔtɔn dó é. Thème : connaissance de soi et identification de sa vocation pour la prospérité. Mɛ ɖésúnɔ tunwun kpódó alɔ dó mɛ kpán bɔ è mɔ tɛn ɖe kɛ́n wuntun azɔ̌ e sɛ́ dó mɛ jí, bɔ è hɛn è nǎ wa lo nyí mɛjɔmɛ ɖ'é mɛ é. Ayi, é ná da ayihún ɖěbǔ ǎ. Ah oui, ça sera intéressant. Adolescents, vǐ bǎ mɛ, jeunes, jɔwunjɔja súnnu, jɔwunjɔja nyɔ̌nu, élèves, étudiants, azɔ̌mɛví, kplɔ́nyijǐ-alavɔví, artisans, jeunes entrepreneurs, alɔnuzɔ́watɔ́ kpó hwi mɛ e hun azɔ̌xwé towe yɔ̌yɔ́ cɔɔn din, lobo jɛ azɔ̌ wa jí é. C'est pour vous ce programme 100% pratique et unique. Bɔ nǔ e ɖɔ nú we ɖe, a nǎ ɖo mimɔ ɖ'é jí azɔn ɖokpó gbe nɛ́ gbe. Ényí a nyǐ gbɛtɔ́ ɖo gbɛ mɛ, bɔ káká jɛ din a ma sixú kpé wú, lobo tunwun nǔ e sɛ́ dó jǐ towe tlélé ǎ hǔn, bo yá wǔ ɖaxó bónú síbígbe azǎn 9gɔ́ zoosun xwe 2023 xwe mɛ mǐ ɖe é. Samedi 9 septembre 2023, de 10h à 14h. Bɛ́ sín gan 10 mɛ hɛn yi gan 2 mɛ ɔ́, è nǎ bló nǔ agɛnyigɛnyi mɔ̌hunkɔtɔn ɖokpó ɖo Kútɔ́nu, kabǐ aklúnɔzángbe azǎn 10gɔ́ zoosun xwe 2023 xwe mɛ mǐ ɖe é. Dimanche 10 septembre 2023, de 14h à 18h. Bɛ́ sín gan 2 mɛ hɛn yi gan 6 mɛ hwelɛ́kɔ ɔ́, è nǎ lɛ́ bló ɖěvo ɖo Agbǒmɛ Káláví, fí e jló we wɛ a nǎ wá. Yě mɛ e jló ná gbló cyɔ́n nǔ wa ɔ́, lo ná ná nǔ yě mɛ é, nǎjinɔ mǐtɔn Sɛ́gbéɖé Aligbonɔ, psychologue clinicien. Sɔ́ gɔ́ nú mɛɖaxó mǐtɔn Sɛ́nɖé Ahwangánsi. Motivateur. A se din é, é jló we bɔ a nǎ dó nyǐkɔ towe wěma mɛ. Caki 9 kpɔ́n 39 xlóxún é wɛ a nǎ sú. 9900 francs, donnant droit à un petit déjeuner, goûter et à une attestation. Alǒkan ɖě tɛ́ tɛ́ mi ka ná xúxú lobo dó nyǐkɔ mitɔn wěma mɛ? +229 63 98 20 84 ou le +229 97 71 08 30. Le nombre de places est limité et la formation se fera en ligne et en présentiel. Kpódó azɔ̌xwé Ange Bonheur kpódó Sɛ́dali kpán ɔ́, bɛ́ sín din ɔ́ mɛ ɖokpó ɖokpó ná tunwun nǔ e sɛ́ dó jǐ tɔn é, lobo gɔn flúgbénya ɖó fɛ́nú ɔ́ vovovo wɛ. Sainte Sidonie é ɖɔ mɛ jlé toví tosi lɛ́ɛ ɔ́ lé ní wá kplɔ́n nǔ e nyí ɖiɖa é kpódó restauration, hôtellerie nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó. Kplákpó yědɛɛ ka sɔ́ nǔ énɛ́ ɖó bɔ rentrée élɔ́ e ɖo bǐbɛ́ din é ɔ́, yě lɔmɔ̌ yi ɖó azɔ̌ mɛ bɛ́. Nya nɛ́, nǔ énɛ́ ɔ́, é ayihún ɖěbǔ da ɖo dɔ̌n ǎ mɛ, bɔ Sainte Sidonie ɖɔ lé mǐ ní dó gbe nú yě mɛ e ɖó jlě dó émí wú bó ba azɔ̌ mɛ é. Parents d'élèves e ka lɛ́ kpo nǎ ylɔ́ lé mì lɛ́ kpo hɔn mǐtɔn, é lɛ́ kpo nǔvo mǐ dó gbe n'i, bó ná yi dó gbe nú nǎjinɔ mǐtɔn Docteur Rapide. É ɔ́ Godomɛ wɛ é ɖe sín, ényí è xweyǐgbe Ita dɔ̌n, é ɖo aɖisí mɛ ɖo Aflíka Immo sín glɔ̌ fínɛ́, ɖɔ mɛ jlé azɔn kpó nǔɖé nǔɖé kpó nǔɖé nǔɖé kpó ɔ́, mi mɛ e ko jɛ akɔ xá mì, mɛ e ko mɔ kpɔ́n gbɔ é, mɛ e ka lɛ́ biba bo lɛ́ xúxú alǒkan mitɔn. Mǐ ɖo ajɔ̌ e jlá din mɛ lɛ́ɛ yě lɔ é ɔ́, mǐ dó gbe nú yě ɖɔ mɛ jlé ná cɛ nú yě lobo gbɛ gbigbɔ alɔ éyɛ́ zín dó akɔ́n ɖɔ mɛ jlé nǔ e mi ɖó nukún bó wá gɔ̌n mǐtɔn e mi kún ná ba kpo gbeɖé kpɔ́n. Hwi mɛ e ka nyí mɛ din bó ba ná jlá ajɔ̌ gbɔn nǔ wa lěhunkɔtɔn mɛ é ɔ́, alǒkan 66 26 44 36, mǐ ɖɔ alǒkan 66 26 44 36 alǒ 96 89 05 13 bónú a xúxú ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ kan nǔ byɔ́, abǐ lě a wa gbɔn bɔ ajɔ̌ towe ná kɔn sɛ sín jí lě e mǐ ɖo blǒbló gbɔn é din ɖɔhun. Sákla kpɔ́ bónú mǐ ná yi han sín akpáxwé ɖo hansinɔ ce ɔ́. Han nú nyɛ sín akpáxwé ɔ́, é wɛ mǐ ná yi din. Han nú nyɛ. Han nú nyɛ sín gan xo. Nǔnywɛ́ e ɖo hansinɔ mǐtɔn sín han mɛ lɛ́ɛ é ná jɛ gbonu. Bene va sentir kitikri. Et ça, c'est pour Tata Noblesse. Alphonse Badet le son. Allez, montre-moi le son. É kpan. É kpan kpéngbé ɔ́. Ɔ́ kpan kpéngbé. É kpan kpéngbé ɔ́. Ɔ́ kpan kpéngbé. Eya é nɔ ya wɛ. Abilala. É xɔ dó e jí nɛ́ mɛ. Hɛn wú. Hɛn jɛ kɔ. É tubú caha. Sakpayaka. Ci ɔ́ le fluflu. Ɛ ɖajɛ lɛ́ɛ. Baba nyi mɛɖé ó tɔ́ lɔ. Ci ɔ́ lɛ ya ɖo kɔ. É nɔ Ylɔ yɛ ɖɔ mɛ a tɛ kata kɛ nɔ. Eke loko sa. Mi mɛ tó ɖo mi TikTok jí, dó gbe mi mɛ. Mi mɛ ɖo radio Tadu FM jí lɛ́ɛ, dó gbe ɖo fúnukpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖɔ sra nɔ ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ kpé. Yi kpɔ́n sa kpa kpɔ́ ɛ fí, on est ensemble. Kété kété. Yɛ yɛ ɖɔ Ciseaux Magique Création akpakpa ya gbe. Kéké kéké. Akpé ya nɔ lɔ. Kamisɔ, é sa lɔ mi sí États-Unis. Denver wɛ é ɖe mɛ. Dó gbe ná nǎ tɛ́ ɔ́ nú mi. Radia nɔ mi wá sẹ́. TikTok jí. Sí Koweït wa. È nɔ ylɔ́ ɖɔ Loris Dafɔ. Kété kété. Titi Sono. Titi Sono. Sí TikTok jí. Bravo mitɔn Atrokpo Thierry. Yɛ ɖo ada tɔn ɖo. Bravo Christophe Atrokpo. Mi awa ntɔ ɖo sékìtì. Ɛ da yi xu ɖěbǔ ǎ. Bɛ́ ma xwe fí ɖé pépé sala nɔ. Yɛ ɖo ylɔ́ ɖɔ PDG Libra. Azɔga. Kotoki toya. Mon père raté. È nɔ ylɔ́ yɛ ɖɔ Sotɔjí Edmond sí Lalo. Ajavi o. É sɔgbe. Gbɛ fí wɛ nú lɛ́ɛ ɖe la. Tɛ́ ɖɔ a ka Tɛ́ a ka ɖɔ fínɛ́? Tɛ́ a ɖɔ couplet nukɔntɔn ɔ́ mɛ fínɛ́? È ɖɔ gbɛ ma xwe fí ɖé. Gbɛ xwe fí ɖé a, mi ó se nɛ́ dó fɔ́n mɛ. Ɛ ajagbe mɛ é kanbyɔ́ mi. Bon, en fait, han ce lɛ́ɛ bǐ ɔ́, histoire ce jɛ́n nɔ nyí bɔ mi ɖe surtout. É ɖɔ hwenu ce ɔ́ le fuflu ɔ́ da nyí mɛ ɖé wútɔ. Hwenu a ɖo fuflu wɛ a nyí mɛ ɖěbǔ sín mɛ ǎ. É nyɔ́ nú we ɔ́, ataví yɔví, atagán yɔví lɛ́ɛ ná wá kpɔ́. Voilà. Adokɔn ohwɛn ɔ́ lé cukún adrɛn ɔ́ nu bo wá. Abi o saka. Abi o. Mɛ é xwe gbe a. Mɛ. Sakla, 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 sakla. Oye! É ɖɔ xwixwe wɛ. Oya. Zedaga. Zedaga. Ah, Zedaga. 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 Toya. É xwe gbe. Toya. É xwe gbe. Oye! Jɔ̌bu, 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 jɔ̌bu. Ajemida. Ajemida. É xwe gbe. Ɖěka ɖuɖu wɛ. To, to, to. É ɖɔ David Asanegbe. Toya. Kplé kiri kplé. Toya. To, to. Toya. To kiri to. Toya. Toroku, toroku. Toya. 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 Sɔnu madu. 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 Awa ɖo nukúnmɛ yɔgɔ. Awa ɖo nukúnmɛ yɔgɔ. Toya. É ɖɔ yɛ ɖɔ sɛ́dami. Sɛ́dami. Yovo, yovo. Toya. Yeke. Toya. Ajemida. Yeke. É ɖɔ yɛ Delta Fashion. Aklé anɔ lɔ. É ɖɔ yɛ tó jí mɛ sí. Dada Jadi ɛ sá lɔ mì dì mɛ. Ayi mi na kpɔ́n. Indianapolis. Chacun son plan, mɛ ɖokpó ɖokpó ní nɔ sɔ tɔn jí wɛ nyí mɔ̌ mɛ. Chacun à ta place. Àbí o. Kó mɛ ɖé ma wá mɛ ɖé sín kan mɛ. Mɛ ɖokpó ɖokpó ní nɔ sɔ tɔn jí. Kó mɛ ɖokpó ɖokpó régler problème tɔn. Àbí. Hwɛ ɖɔ mɛ ɔ́ ɖɔ jí ɖé mí kún ɖó alɔ ba do e ó, bɔ hwenu ka nyɔ́ ní din ɔ́ hwɛ ka wá kɔn. Est-ce que ça va? Mɛ ta wá hwɛ akɔ gbé. Ní a ma sixú ɖe. Mi ma kpɔ́n ɖɔ mi ma mɔ mɛɖé ɖo gǔdo ó. Bɔ hwenu e wegɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó besoin mǐtɔn, mǐ ná kpɔ́n dó ɖě e wá xá mǐ wá yi, bó ná lɛ́ bló nǔ ɖokpó ɔ́. È nǐ kpɔ́n dó Mawu. Voilà. É han wá ɖɔ mɔ̌ gǔdo tɔn sín bó ɖɔ jí ɖé lé è nǐ kpɔ́n ahan lé mǐ a ɖu. Ényí ɖɔ jí ɖé nǔɖuɖu wɛ hǔn è nǐ ɖe tɔ́n bónú yě ní ɖu lé. Amɔ̌ a ka ɖu nǔ xá yě hǔn, ayi towe ní ó te. A ɖo nǔ ɔ́ ɖu xá yě hǔn, ayi towe ní ó te ɖó é gblé tló yě wɛ lɛ́ɛ wezun ado é ba yi ɖɔ jɛ nukɔn. A yɔkpɔ́ mitɔn, nǎwe mitɔn, nya mitɔn, é kplɔ́n é fó nǔ bǐ mɛ cí ɔ́, yě wɛ ná yi ɖɔ ɛ. Ɖó é hwɛ ɔ́ hwɛ fó nǔ a hɛn a ɖó gǎn towe towe, bɔ nǔ xóxó a ko tɔ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ a bló ɖó má nɔ dó nǔ towe ɔ́ mɛ e zɔ é ɔ́, è nǎ kpó wi mɔ nú we tɛgbɛ. Mɛ e sɛkpɔ́ we ɔ́, yě wɛ ná tó wezun bo yi ɖɔ jɛ nukɔn nɔ jí ayi. Mɛ ka nyí mɛ ɔ́, mɛ nɛ́ ɔ́, axɔ́ gɔ́gɔ́ xóxó wɛ ɖe kpo mɛ jí lé. É glɔ́ sa nǔ ɔ́ ɖokpó nɛ́. A ka tunwun lě mɛ ɖě ɔ́, é ɖe gbɔn bó yi tɔn é wɛ a hǔn, mǐ ní ayi mǐtɔn ní vɛ́ te ɖɔ jɛ́n mǐ ɖe. Nǔ e ɖɔ é ɖe din é ɔ́, é ɖo mɛwi gbe jí, é ɖo yovó gbe jí, é ɖo fí bǐ, é ní ɖɔ ethnie ɖě mɛ é ɖe, bó gɔn ethnie ɖě mɛ ǎ ɖó ǎ. Ényí ɖɔ lě mǐ ɔ́ se gbɛn é ɖɔ kánflán kánflán lé aja lɛ́ɛ yě wǎn yěɖée dín, kétékété aja njɛ ka ahan jí gbɔn mɔ̌ din nɛ́. Hǔn mɔ ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛjɛ jɛ akpá énɛ́ xwé wɛ sɔ́ wɛ lɔ ɖɔ ɛ. Hǔn mɛ nɔ fɔn lɛ́ɛ mi jɔ lé, o tékétékété mi vɛ́ tunwun ɖɔ kpá afí bǐ yɛ ɖe. Ayixa ɔ́, mi ní vɛ́ hɛn wɛ nyí ɖaxó ɔ́. Nǔ jɛ nyɔ̌nu e jí bónú nunɔmɛ towe jɛ te kpɔ́n jí kpɛɖé hǔn vɛ́ ɖó ayixa te bó ɖɔ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé mí ná wó ɖo nǎ nyɔ̌nu yě wɛ ɔ́, mí ná lɛ́ vɔ́ hɛn ayi émítɔn ɖó te. Ɖó amɔ̌ nyɔ̌ mɛ towe nɔ lɛ́ hɛn kú nú we. Bɔ mɛ e lɛ́ sɔ́ dó gǒ mɛ é wɛ nɔ lɛ́ nyí kú nú mɛ. Gbɛtɔ́ ɖě din bó nyí gǎn, société gán din bɔ mɛ e bɔ dó wǔtu tɔn tlóló fínɛ́ wɛ dó nǔ nú ahan mɛ ní. É wɛ dó nǔ, é wɛ dó nǔ. É xwe ɖɔ fí ɛ din. Bɔ énɛ́ tó wɛ din. Sra ɖo nǔ ka kpé amɛ. Kpɔ́n kpé amɛ. Kó ɖɔ ɖɔ ya. Àbí o. O sala nɔ. Nǎjinɔ kú abɔ sira. Mi lɛ́ kú abɔ ɖokpó dó gɔ́. Mi dó mi ɖe gěsí yě mɛ ɖo tó mi lɛ́ɛ yě gbe ɔ́ sí ɛ ká tunwun ɖɔ byɔ́ mɛ ɖésú ɔ́ wɛ nǔgbó a? Nɛ̌ è kɔn nɔ ylɔ́ mi ɖɔ? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Héloïse Degui. Hansinɔ ce nɔ nyí Sɛ́ná Noble. Sɛ́ná Noble. Ntɛ́ nɛ́ Sɛ́ná Noble ka ɖe? Sɛ́ná, Dieu, bon, le destin a donné. Nyǐkɔ ɖé mɛ jɛ́n Sɛ́ná ɔ́ gosín. Nɔ nyí yě ní ɖɔ laissez les dire, ó ní gblɔn dans ma langue olénu. Donc papa ce ɖɔ yě ní ɖo xó émítɔn ɖɔ wɛ. Genre xó yě ní ɖo nyanya émítɔn kpa wɛ. Ɖɔ nǔ e sɛ́ dó jǐ émítɔn. Sɛ́ná mi lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ́n mi lɛ́ɛ ɖo na wa wɛ. Sɛ́ná ɖe ɔ́. Bɔ Noble fí e ka gosín? Non, Noble public wɛ, fan ce lɛ́ɛ wɛ ná mì énɛ́. É wɛ ná. Bɔ mi ɔ́ se tata ɖ'ayǐ ba wa fɛn nɛ́ sín. É ba fɛn sɛ́ tata ɖe ko. Sɔ́ ɖó xwe. É ma sɔ́ sɛ́ pɛ́ yɛ Ó dó gbe mɛ caca lɛ́ɛ ɔ́, dó gbe yě caca. Mi ó tɔ o lé mi le ɔ́. Ami sami fɔnú nyuiɖe a? Mi ni wɔ ɖɔɖɔ a? Mi prêt wa? Nǎjinɔ Sɛ́ná Noble é bɛ́ han din ɔ́ xwe nabí mɔ̌ ka ɖe? 2008 wɛ un bɛ́ han. 2008. Hɔn mi 2020. É wɛ un ɖe single ce nukɔntɔn tɔn. Bɔ vidéo ce ɖo 2009. Bɔ han ɔ́ nɛ̌ hwɛ ka bɛ́ han ɔ́ gbɔn? Ahɔn ko é ɖo famille ɔ́ mɛ wɛ a, nɛ̌ a ka bɛ́ han ɔ́ gbɔn bɔ han xó ka wá ká bɔ single wá tɔ́n? Bon, nǔ énɛ́ ɔ́, nyɛ ná gbɔ ɖɔ kpo ɖɔ mǐ mɛ hansinɔ lɛ́ɛ sín han jɛ́n nyí énɛ́ bɔ mǐ nɔ ji tous les jours. Ɖó mɛ bǐ jɛ́n nɔ ɖɔ han ɖo famille mɛ nú émí. È ma ɖɔ kpán ɖɔ mɛ a, è ka ɖɔ gbɔn xomɛ nú we. Donc nyɛ tɔn histoire vraie wɛ nyí nyɛ tɔn. Ɖó mama ce sín papa é wɛ nyí hansinɔ. Bó nɔ xo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'ayǐ, tradi wɛ é nɔ xo. Bó lɛ́ vɔ́ nyí guérisseur traditionnel en même temps. Donc ɖě ɖo han wú bɔ mi mɔ ɖɔ han ya, non, han ɖo un peu jalouse au fait. Hwenu e a ɖo han ji wɛ bo lɛ́ vɔ́ zé activité ɖěvo lɛ́ɛ gɔ́ ná ɔ́. É nɔ xo xá mɛ kpɛɖé. Voilà. Sɛ́ná sɔ́ wa nǔ ɖěbǔ din ɛ. Han kɛ́ɖɛ́ wɛ. É nɔ wa nǔ. Non, un sixú kpo nú han kɛ́ɖɛ́ ǎ. Un sixú kpo nú han kɛ́ɖɛ́. Non, côté éyɛ́ tɔn hwenɛ́nu ɔ́, mi mɔ ɖɔ ké é nɔ hwlɛ́n ali tɔn lɛ́ɛ gán, voilà. Ényí nǔ xo gbe ɖo fí ɖé din kánflán bɔ è ɖɔ nǔ jɛ mɛɖé ví jí ɖo fí ɖé din ɔ́, mi tunwun kú téléphone ka ɖe hwenɛ́nu ǎ. Voilà, donc fí e gbɔ wá cí xwé gbe ɖe ɔ́ nɛ́. Donc mama ce sín papa wɛ nyí hansinɔ. Hansinɔ nyǐkɔ tɔn nɔ nyí Ajɔcí, genre akwɛ́jɔ ma gbɔ ɖɔ mɔ̌, l'argent de commerce. Voilà. Ok. Akwɛ́jɔ. Akwɛ́jɔ, akwɛ́jɔ. Je sais pas. Tó káká jɛ fí e gbe din, nɛ̌ mi ka mɔ han to ɔ́ mɛ gbɔn? Tlala nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ han to ɔ́ mɛ? Côté ɖětɛ́? Ɖó hwenu e mi hun xó wa ɖe din ma nyí gogo hun wɛ a? Bɔ nyɛ ko ná kanbyɔ́ ɖɔ jí nɛ̌ gbɔn hun tobo e ka Benɛ́ to mɛ kabí hun tobo e dɔn agbaja kétékété dɔn, bɔ gogo hun e jɛ́n a ka sɔ́ bɔ é wɛ zɔ́n bɔ axɔ́sú hɛn ɖě mɛ ɖó nyɔ̌ bló wɛ jɛ́n a ɖe káká bɔ è wǎ mɔ ɖɔ mɛ ná ce nɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé yɛ hɛn ná mɔ. Il est bien vrai, égbé ɔ́, gogo hun ɔ́ kɛ́ɖɛ́ xo wɛ un ɖe nǔgbó. Nyɛ nyí mɛɖé ɔ́, genre nyɛ zé cœur nyɛ tɔn jó nú nǔɖé ɔ́, un nɔ nɔ fidèle nú nǔ ce lɛ́ɛ bǐ. È zé gogo hun ɔ́ din ɔ́, je me rappelle que hwenu e un bɛ́ studio ɔ́, nyɛ kpó mɛɖé mɛɖé lɛ́ɛ kpó bɛ́ studio. Bon, merci ɖě kpékpé ɖě ná dó nú ayǐhɔ́n gbɛ égbé ɔ́, gogo hun wɛ. Donc parfois nǔ nɔ ɖɔ nú mì ɖɔ jlé mɛɖé kéré. Et pacte ɖé, contrat ɖé wɛ un signé kpó hun énɛ́ kpó, parce que c'est grâce à ce rythme bɔ nyǐkɔ ce é yá wǔ tɔ́n, oui, parce que un tunwun ɖě è nɔ ɖɔ artiste a nɛbla. Un byɔ́ studio bó ɖe han tɔn nukɔn nukɔntɔn ɖě un xo morceau ce ɖo nǔ élɔ́. Voilà, ɖě è nɔ ɖɔ artiste ná ji a zé CD bó ná ɖo fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ gbɔn wɛ bó ná nɔ, nyɛ tɔn nyí mɔ̌ ǎ. Han énɛ́ ɔ́ jí ná wɛ. Sɛ́nà nɔ bla agbɛ̌xwé nabí ka bló nɛ́? Atɔn wɛ un bló wá yi din. Atɔn. Bon, we bó ɖo atɔngɔ́. Ɖó yɔ kanbyɔ́ ɖɔ jlé xwe ka kpo nǔ xó wɛ a kpo han ɖe tɔn wɛ, kpo han ji wɛ a jí, a kpo alɛ kpo han ɖe tɔn wɛ a? Un kpo ɖo han ɖe tɔn wɛ sín. Alɛ ɖe ɖěvo tɔn yɔ̌yɔ́ tɔn. Il est bien vrai, nɔ ɖe tɔn bléblé, mais un kpo ɖo ɖiɖe tɔn. Bɔ han gǔdo tɔn a ɖe tɔn énɛ́ han kɔn. É nɔ nyí má nɔ kpo ɖe tɔn din ya. Han énɛ́ bónú toví tosi lɛ́ɛ. To bónú yě se bó mɔ ɖɔ gbe han kpo fí. Ao Mawu ce, un ɖɔ Otɔ́ hwlɛngantɔ́. Asukara xo un ɖɔ kinikini hwɛndo Juda tɔn ko yi. Un tɛ́ un wa bó ma ná mɔ vivo ɖo ye élɔ́ mɛ? Ná ma gbɔn mɛ. Ao ma cɛcɛ ná la ziza mɔ jɛ ŋɛ ce dlɔ́n tó nyɛ jí amɔ̌ nyɛ lé dui nɔ ju lɔ. Ilɔ jí un lé yi kpɔ́n ɖé jɛ fí ɖé ní xɔ wɛ gán. Yi mɛ lɔ ó sɔ ma vo. Kpɔ́ mɔ nyinyɔ ɖé lo ko ná ma ziza. Gbava kɔcu gbe jɛjɛ, fí cukwi ɖé gɔ́ ná ma. Hɛn wá yi nyinyɔ ná mu ye gba hɛn jí bíbí va ná gbɛtɔ́ ko yi Seigneur, quelle méchanceté. Saka. Tɛ a ɖɔ fínɛ́. Han énɛ́ ná yi se mɛ. Mi se han kpɛɖé hwɛ̌ có ná tín akpá énɛ́ xwé mi. Je me remets à toi, mon roi. Sɔ́ jí kpɛɖé mi, Sakla. Má nɔ kpó. Ya. Groovy Peace. É ɖɔ mi ɖo tó jí. Ntɛ́ a ka ɖɔ fínɛ́? Ntɛ́ a ɖɔ fínɛ́? Un ɖo xó kanbyɔ́ Mawu ce ɖɔ étɛ́ un ka wa nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bó má sixú nu sin ɖo alɔ yětɔn mɛ. Amɔ̌ nyɛ ɖésú un comprendre ɖɔ ké kún nyí nǔ we wɛ ó. Wɛn ɖě nɔ dó gbɔn jǐ ce ɖɔ má dó nú to ɔ́ kpó ɖɛkpɛkpɛ e ná mì ɔ́, énɛ́ ɔ́ jɛ́n nyí. Ɖɛkpɛ ɔ́ lɔ ɖ'é mɛ wɛ nyí ɖaxó. Sɔ́mi, Sakla. Nyɔ̌nu kɛ kú inú sra nɔ lɔ mɛ. Azɔ̌watɔ́ gbɔ mɔ nǔvínwatɔ́ xwé, bó nɔ́ ɖo só xwé wɛ ɖo nyɛ kpɛví ɔ́ jí, bó nɔ́ ɖo azɔn ní wa lá. Òkú ní wá. A fɛ wú kpɛɖé. Mawu wɛ mi ka nya nya mɛ. Nyi ná nyi nú fluflu nú ce lɛ́ɛ bǐ ní gbélé, èyí jí kpɔ́ ya mɛ lɔ́ lé lɔ. Tó. Étɛ́ ko nyɔ́. Káká bó ja gblégblégblé. Èmi la ma jí PVP. Káká bó ja gblégblégblé. Sàdó yóò yọ àmẹ́. Ẹ nyɔ́ hẹ́ o yá o la fa gblé. Wezun lí kɔ tɛ́ ká yọ. Kɔ nyɔ́ káká bó ja gblégblégblé. Má se ta. Mama fɔn yí lé ɖe xɔ, mama nyɛ fɔn yí lé ɖe xɔ tɛgbɛ nú mɔ̌nu lé nyɔ́. Jikɛ́ndó mɛtɔn nɔ ce sín nu ní blá wǔ nú we la. Kɔ́ ɖɔ grand-maman ce ɖésú. Kɔ́ yi mɛ fílɔ́ ce lɛ́ɛ mɛ. Mɛ fílɔ́ ce. Tí nɔ ce dó nukún dó myɔ mɛ. Ayi nu ke nyɔ́, ɛ o ɛ o la fa. Nana ce nukún dó myɔ mɛ ya. Nu ɖe un kɔ nyɔ́. Káká bó ja gblégblégblé. Élɔ́ yɔ̌yɔ́ yɔ̌xɔ ɖa. C'est le nouveau tube. Signé Sena Nɔblɔ. Radio Cotonou jɛ mi ka ɖe. Nyɛ ɖe ɖo nyɔ ɖe o. Nyɔ ci na nu. Nyɛ ɖe ɖo nyɔ ɖe o. Ya nɔ la tɔ dan kaka mɔ fɔ nu ɖe lɛ wa mɛ ɖe fun ma wi nyi sɛntɔ ki nyɛ ala. Ewe yi kpa nɔ mi blemba. Sɔru. Tɛ ɖo a ɖe fínɛ́. Tɛ ɖo a ɖe fínɛ́. Bon, mi mɔ partie ɖě un ɖɔ wá yi din ɔ́. Ɖɔ bon, má résumé ha complet. Ɖɔ ɖɛkpɛ kpɛ e Mawu ná mì ɔ́, é wɛ nyí kɛn nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Amɔ̌ mɛ e nɔ ɖo wezun jí ɖo gǔdo ce, juste bónú ce ní gblé, ná hɛn nǔ ce gblé ná bo kɔ́tɔ́nɔ fí bǐ gbɔn bónú genre avenir ce, voilà. Ɖɔ grand-maman ce ɖo village bó fɔ́n bó ɖo ɖɛ xo nú mì tɛgbɛ ɖɔ nǔ ní nyɔ́ nú mì. É kpo ɖo gbɛ ɖɔ voilà, yě ní jó mì dó bónú má mɔ agbɔ̌. Yě ka nɔ zé ɖagbe, yě nɔ construire ɖagbe yětɔn dó mɛ ɖěvo sín avǐ jí. Amɔ̌ yě ní ɖ'é wú bónú é nyɔ́ nú Mawu ɔ́, ní nyɔ́ nú mǐ mɛ bǐ. Le Seigneur de la méchanceté. Voilà. Sakla. Sɛ de kpɛɖé mi. Tassou Léon. Tassou le roi. Yaka. Faux Justin. Yaka. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Anɔbada Vanessa. É sá alɔ nú mì ɖo fí ɖɔ lé mì ɖo tó sí mɛ. Àbá tó dakpa nu ɔ́. É wɛ. Yaka. Sakla. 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 Sakla bɛtɛ. Sakla bɛtɛ. Bɛtɛ. Yaka. Mɔ ɛ mɛ. Na hun kan mali mali mɛ. Toka. Alberico Dormasi. Jɛtɔ. Hey. Yaka, dǒ gbe Kani nú mì. Kani sí sɔ. Yaka. Yoko. Yaka. Yaka. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Jɔgbénu. Yaka. Yoko. Yaka. Abi o. Xwí wɛ ya nɔ mɛ. Wá kpɔ́n nǔ e ná wa yě ɖe abi. Lě mi jɔ é. Abi lě mi cí é ɔ́, mi ka ɖu kpɛɖé. Yě ɖuɖu wɛ mɛ. Yě ɖ'é wú. Walɔ gblégblé yětɔn lɛ́ɛ. Yě sɔ́ tunwun ɖɔ é ɖu wɛ mi ɖe ǎ. Bɔ nɛ̌ hwɛ ka construire bonheur towe ɖó mɛ ɖě ɔ́ sín malheur jí? Est-ce que ça va? Mɛ ma nɔ po. Ma kpɔ́n lě gbɛ ná. Ma kpɔ́n lě gbɛ ná dagbe. Abi o. Yɔ Mawu mǐtɔn bo cí xwí. Abi. Alors, mɔ ɖɔ mɛ jí lé nǔɖé bó gbo mi bɔ mi ji han ɔ́ a? Ná jí nɔ. Nǔ nɔ gɔn ma gbo mì gbeɖé ǎ mɛ. Mi kan question ɖokpó byɔ́ tout à l'heure bó ɖɔ ke ɖě nyɛ byɔ́ han mɛ ɔ́, genre nɛ̌ han to mɛ, bɔ un ɖɔ un kún tunwun sens ɖě mɛ mi ɖo question poser. Alɔgɔlinu wɛ a, lɛ̌bǐlinu wɛ a, aziza kpákpé wɛ a. Difficulté gěgé ɖe. Ní è nǎ ɖɔ xó jɔ xó ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě nɔ wá nyí plaisir nú mǐ mɛ hansinɔ lɛ́ɛ ɔ́, ní a tɔ́n ɖě fan towe lɛ́ɛ yí we gbɔn. Lě tunwun we gbɔn. Voilà, c'est tout. Voilà. A yi nǔ xo gbé, par exemple, fois dernier yi Lomé ɔ́, nǎ gbɔ ɖɔ fin e fin mi byɔ́ moto mɛ bɔ un wá yi xwé, ça a été toujours comme ça. Donc en dehors de tout ça ɔ́, nǔ e mǐ nɔ vivre ɔ́, é hwe ǎ. É hwe ɖěbǔ. Nǔ e nɔ wá mɛ gɔ́n é sukpɔ́. Surtout lě hwɛ lɛ́ɛ ba xó nyɔ́ ɖɛkpɛ kpɛ din é ɔ́, é o. Ɖésú ɖɔ din ɖɔ ɖɛkpɛ nyí problème tɔn nú émí ɛ o. Boss ɖěbǔ ata we ɔ́, a nɔ ya kaka. Ɛ o, mais côté énɛ́ ɔ́, nyɛ nɔ ba ná yi côté énɛ́ ɔ́ ǎ. Parce que nɔ gbɛ́ énɛ́ ɔ́. Ɖó kanfla e jó parrain lɛ́ɛ dó, è ní ná, è ní gbɔjɛ́. É ɖɔ ɖé nukúnmɛ ɖě agban nɔ ɖó ɖo akpá kɔn ɔ́, é wɛ gbɔ̌ nɔ mɔ bó nɔ sɛkpɔ́. Bó nɔ sɛkpɔ́. Donc énɛ́ ɔ́ ɖě è nɔ ɖɔ, nyɛ nɔ mɔ ɖɔ kéɖé è nɔ sali parrain mǐtɔn lɛ́ɛ dín. Nyɛ ɖo fí en vrai depuis bientôt, voilà. Non, non, non. Depuis, non, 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 nyɛ ná ɖɔ énɛ́ ɔ́ ǎ. Depuis 2000, bon, má gbɔ ɖɔ 10 ans ɔ́, nyɛ o mettre croix ɖɔ nyɛ sɔ́ ná yi mɛɖé gɔ́n bó ná yi byɔ́ aide ǎ. Mi mɔ nukún jɛ mɛ a? Non, non, un nɔ wa nǔɖé kpɛɖé kpɛɖé sín, é ɖo mɔ̌, mɛ lɛ́ɛ nɔ gbɔn autonomie financière mɔ̌hunkɔtɔn ɖo xwí, bɔ è nǎ ylɔ́ mì bó ná ɖɔ awo, mǐ mɔ nǔwiwa towe élɔ́ din. Par exemple, ɖe han ɖokpó tɔn wá yi kpódó petit ce ɖě Fano kpó ɔ́, émission bló wɛ un ɖe lě, bɔ portable ce sonné bɔ gbɛtɔ́ sɛ́ MoMo dó mì, bɔ un mɔ plus de demi million. Mi comprendre ɖɔ un ɖe ɔ́ a? Voilà, donc nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Donc ní hwɛ ɖésú a ma ɖó azɔ̌ ɖé bó nɔ wa bó nɔ tunwun jí ɖé, au moins ní un ɖó 100 000 ɔ́, au moins nyɛ ɖésú ma ɖó 30 000 ɖo gǒ mɛ, bó ná bɛ́ nǔ bɔ hwɛ ka ná nɔ zɔn klókló klókló. Ayi mɛ lɛ́ɛ gɔ́n bɔ è nǎ mɔ ɖɔ ɖěvo tín bɔ ényí ɖɔ è se ɖɔ boss lě ɔ́, ó zán kpɛ́ ɖo hansinɔ lě ɔ́, bónú è mɔ ɔ́, è cí jí ɔ́ nyǐkɔ tɔn jɛ́n ɔ́ ylɔ́. Bɔ ée ylɔ́ nyǐkɔ tɔn é ɔ́, è jɛ è sɔ́ CD nɛ́ han lɔ nú ma cé boss ɔ́ xwé, boss ɔ́ xwé gbɔn jí. Mɛ ɔ́ nɛ̌ ka bló gbɛn? É ka ɖó problème tɔn lɛ́ɛ. É lɔ ka ɖó problème tɔn lɛ́ɛ. Petit Fano sín han énɛ́ ɔ́, é kpó Sɛ́ná kpó sín han énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖótó. É wɛ mǐ ná ɖótó kpɛɖé kléwún bó ná yi hun kan ná kɔtɔ́nɔ lɛ́ɛ ɖo fí malé malé. Ɖó ná yí mɛ kpɛɖé égbé din mɛ. Mǐ ko ɖɔ un jlé mɛ e ná ylɔ́ kan égbé din ɔ́, o sí jɛ xá atro kpo ɖɔ un jlé mɛ ɖěbǔ ylɔ́ kan égbé ɔ́, lé é ɖó ajɔ bó ná yí dandan. Ɖó mɛ ɖokpó kit ɖokpó wɛ. Fourniture scolaire ɖe. É nyí sáki vɔtɔ́ wɛ ǎ, sáki ɔ́ ná kpɛn tawun mɛ, sɔ́ mɛ. Sɔ́ mɛ ɔ́, mɛ yi kpó kpé akpo nu. Hun ná yí mɛ kpɛɖé. Sakla nu ko wɛ kpɛ. É ɖɔ kan mi lɔ kan kpɔ ylɔ́. Sakla nɔ jlé mi lɛ́ɛ tɔn kan. É ko jɔ bu gbán. Sɛ́ han dó mi, sɛ́ dó mi. Merci. Marcelin le faiseur des stars. Nyaví ɔ́ gbe tɔn français. Gbɛ lɔ mɛ yi ɖe fún. Alors que la nature est belle. Mi wá gbé tɔ ci wé ilé mɛ ilé kéké lɔ bú kɔ. PVP. É wɛ dó alɔ nyaví e mɛ bɔ mɔ jɛ nukɔn. Amaci, Ancɛ. Davès, GSM, l'espoir de la jeunesse. Dieu est le père de l'orphelin. Adonima we. Nkpɔlɔ nukúnɖíɖó mɛ, fanɔnɔ ɖo nukúnɖíɖó mɛ. Xwe. Mama sɛna. Nyaví ɔ́ gbe tɔn ɖíe. Una ɖo nkuvi Mawu lɔ lo. Oh, ya nya o sɛ. Sakla. Nǔ e tínmɛ nǔ e nyaví ɔ́ ɖɔ fínɛ́ mi, ntɛ́ ka ɖɔ? Ntɛ́ nyaví ɔ́ ka ɖɔ fínɛ́? Bɔ nǔ e ɖɔ wɛ han ɔ́ ɖe ɔ́. Ntɛ́ ɖɔ han ɖe? Mi ná mɔ ɖɔ xó ɖé wɛ é ɖɔ, bɔ nyɛ ɖésú un répondre. Bɔ é lɛ́ wá bo lɛ́ wá mɔ̌ ná ɖɔ bo lɛ́ ná réponse. Voilà. Donc niveau ɖětɛ́ kanbyɔ́ ɖɔ mama sɛna ɔ́? Xó nukɔntɔn e ɖɔ é, xó e blɔ ɖɔ é, fí a ɖɔ mama sɛna ɖe. É lɛ́ ɖɔ mama sɛna ɖe. Voilà. Au fait, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ ke ní émí mɔ mǐ mɛ gbɛtɔ́ afɔ tele lɛ́ɛ ɔ́, gbɛ mǐtɔn, jǎn gbɛ mǐtɔn mɛ ní nɔ nɔ jló émí. Jǎn émí lɛ́ɛ ɖó chance énɛ́ ɔ́ ǎ. Mi mɔ nukún jɛ nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Bɔ nyɛ wá bó ɖo ɖɔ ní ɖɔ ní má ɖi xɛsi ó, ɖɔ nǔ e Mawu bló lɛ́ɛ bǐ wɛ nyɔ́. Bɔ é lɛ́ kɔ wá bó ɖɔ é nyɔ́. C'est vrai. Bɔ é lɛ́ kɔ wá bó ɖɔ é nyɔ́ ɖɔ émí ná ɖó nukún Mawu ɔ́ nǔgbó, émí ná ɖó foi, bó ná ɖó espoir, bó ná tunwun jí ɖé sɔ mɛ ná nyɔ́. Mi nɔ se ɖɔ lé nyaví ɔ́ vǐ towe wɛ nǔgbó ya? Non, é nyí vǐ ce ǎ. Ɖó mɛ gěgé ɖɔ lé Sɛ́ná sín vǐ wɛ. Sɛ́ná sín vǐ. Vǐ jɛ́n ka nyí nú énɛ́ ɖó awu ɖě mɛ có é wá bɔ hwi ka lɛ́ reine gogo hún tɔn égbé din é ɔ́. Bó ka kalɔ we bó yi. Ɖó nyaví ɔ́ lɔ aziza nɔ dɔ́ jǐ tɔn fɔ́n wɛ. É dó han lě é nɔ byɔ́ lanmɛ nú mɛ. Aziza nɔ dɔ́ jǐ tɔn fɔ́n bɔ mǐ ná dó gbe nú yě mɛ e ɖó tó mǐ sín bǐbɛ́nu bɔ mǐ ɖo gan élɔ́ mɛ wá lě din é ɔ́. Mǐ ná yi hun kan ná kɔtɔ́nɔ lɛ́ɛ. Có mǐ ka ná hun kan ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ Sɛ́ná ɖɔ mɛ jí ɖé, é ka hɛn ɔ́, è nɔ dɛ bɔ é nɔ yi xo nǔ nú mɛ sín, a kpo ɖo nǔ xo gbé yi wɛ sín. Kpo ɖo nǔ xo wɛ. Samedi suis passé, j'étais à Lomé, ɖi ɖě un ɖɔ gbɔn nú. Bɔ mɛɖé ka ɖo biba wɛ din ma ylɔ́ alǒkan ɖé ɖe bɔ é hɛn ɔ́ é ná xo xo a? È nǎ ylɔ́ 96 31 87 13. Mi lɛ́ xa. 96 31 87 13. O 96 31 87 13 bonu e xóxó e hɛn ná ylɔ́ Sɛ́ná Noble bó ná kan ɖě nǔ byɔ́. Mi kan flín mi ɖɔ jɛ nyɔ̌nu asú xwé. Mi a hún kan ní yě mɛ. Có mi ka hun kan ɔ́, mi ɖó ná yi, mi ɖó ná lɛ́ vɔ́ mi atán ɖokpó tán. Bó yà jɔgba. É kpan kpéngbé ɔ́. É nɔ kpan kpéngbé. É kpan kpéngbé ɔ́. É nɔ kpan kpéngbé. É ya é nɔ ya wɛ. Abilala. É xɔ dó e jí nɛ́ mɛ. Hɛn. Hɛhɛ jɛ kɔ. É cubu caha. Aván tamaya. Sakpayaka. Mawu é ván. É ja. Àbí o, é jǎwe mɛ. É ja. Sín ajǎgbéjí ayɔgbéjí. Sín kéto mɛ yi hun tomɛ. Hwɛndomɛnú aɖaxó kpligidi e nɔ dɔn akɔta lɛ́ɛ bǐ kplé. Festival Mlǎmí ɖo akɔ ce, troisième édition. Festival Mlǎmí ɖo akɔ ce, troisième édition, mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ jí lé nǔ wa kpligidi énɛ́ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é kplé gbe nú akɔta lɛ́ɛ bǐ, bɔ é nɔ zin agete ɖo Agbǒmɛ ɖaxó mɛ. Nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi ko tunwun lě e è nɔ nyi gbɔn. Mi mɛ ma ko wá lɛ́ɛ é ɔ́, mi tunwun ɖɔ jí lé xwe e mɛ tɔn ɔ́, é ko lɛ́ ɖo gbe ná sɔ́ wɛ. Gbe ná sɔ́ wɛ é ɖe bɔ hansinɔ adodo lɛ́ɛ, hansinɔ mɛxó e mi ma sɔ́ se gbe yětɔn kpɔ́n ǎ lɛ́ɛ é, è nǎ ɖe yě nyi gbowungbo jí bɔ mi ná kpɔ́n yě. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, nyɔ̌watɔ́ ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ è nǎ ɖe nyi yě. Wěma e nyí akɔ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, gbe énɛ́ gbe wɛ è nɔ ɖe tɔ́n. Agɔ̌ kpódó nǔɖé nǔɖé kpó ɔ́, akɔ lɛ́ɛ è nǎ sɔ́ yě ɖó ajo bɔ é ná da ayihún. Ɖěbǔ ǎ, hǔn ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ mi ɖo até jí bónú novembre élɔ́ e jǎwe mɛ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́ lobo ná ɖo akɔ lɛ́ɛ yě sín. Ná da ayihún ɖěbǔ ǎ mɛ. Da ayihún ɖěbǔ ǎ, bɔ lě e ko ɖu ɖɔ gbɔn fínɛ́ din é, mǐ ko ɖɔ lé kan ɔ́ égbé tɔn, mi ylɔ́ ajɔxantɔ́ nú mi: 40 11 17 18. 40 11 17 18. Mɛ e ka nyí akɔyisúnnú ɔ́, é hɛn ná ylɔ́ 50 52 52 73, 50 52 52 73. Mi mɛ e ɖo togúdo lobo ná kɛ dó nǔ wa élɔ́ mɛ, alǒkan 96 89 05 13 ɔ́ kɛ́ɖɛ́ jí wɛ mi ná gbɔn ɖo fí égbé. Mɛ e ná ylɔ́ gbɔn WhatsApp jí sín togúdo lɛ́ɛ é ɔ́, 96 ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ mi ná ylɔ́ ɖo fí bɔ mǐ ná yí jǒnɔ yětɔn. Sákla, mɛ ɖé wá fínɛ́ ɔ́, a hɛn a ɖó yǐ nú mì wɛ mɛ. Akɔ nyɔ̌nu ɖokpó wá kan. Akɔ nyɔ̌nu bo kú abɔ se a? Allô, bonsoir. Bonsoir nú mi mɛ. Mi ma mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mi ma mì ɖo ayatɔ́ví gan mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, ayatɔ́ kú abɔ. Oo. Fítɛ́ ka ylɔ́ mì sín? Ylɔ́ mi sín Kpáwú. Nɛ̌ hwɛ ko nɔ nyí? Mɛ Kúsúgbé Mariette. Kúsúgbé. Mariette. A ɖɔ mì a kɛ nu dó nǔ wa ce mɛ ɖo fí. Nɔ ma dó gbe nú ɖɔ mi kú dó awǎjijɛ. Oo. Mi ò gbà sɔ́ nú mi ta. Abi o. Abi. Nǎjinɔ sɛ́ ná mì yégbé mɛ. Mɛ mi xɔ́ntɔn mi xo jɛ ŋkɔ wɛ nɔ nyɔ́ sɔ́ nú mi ta. Abi. Gbɛ ma xwe fí ɖé kpékpé ɔ́. Merci, maman. Mi é yá cɛ nú mi, mi dó gbe yě mɛ e nyí mɛ mǐtɔn lobo ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ nú mì ɖɔ un cí nǎjinɔ Kúsúgbé Mariette ɔ́ din ajɔ yɛtɔn ɖo fí. É ɖo fí gratuitement. É ɖo kit scolaire ɖokpó gratuit. É nyɔ́, é yá cɛ nú we, Sákla. Égbé ɔ́ kan ɔ́, é ná da ayihún ɖěbǔ ǎ mɛ, ɖó ajɔxó ɖé mɛ. Súnnu ɖokpó, nyɔ̌nu ɖokpó yɛ. Súnnu ɖokpó, nyɔ̌nu ɖokpó, mǐ fanti ɖokpó, mǐ yi tanti ɖokpó, fanti ɖokpó, tanti ɖokpó. Kɔsúnnu wá kɔnyɔnu kpó. Kɔsúnnu lɛ́ɛ wá kan nú a hɛn alɛ akɔnyɔnu lɛ́ɛ mɛ. Ayɛbí. Yě tɛ ɔ́, yě ta. Mikaɛlɔ Kofi, é ɖɔ lé yi ní dó gbe nú nǎjinɔ nú émí mɛ. Kɔsúnnu lɛ́ɛ ta mɛ cí ɛ fínɛ́ hǔn sɛ́ akɔnyɔnu ɖěvo dó mì kpo. Ahɛn, é vɔ. Kó abɔ se a. Mami atɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mami atɔ ce. Má yí gbe nú we ɖó yɛ̌yi mɛ. Mami lɔ bo kɔ zɔngɔnu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Bo kɔ zɔngɔnu kú abɔ se a. Oo, mi kú mi na ba sa. Oo, mlá kɔ énɛ́ kpɛɖé nú mì ǎ nɛ́. Bo kɔ zɔngɔnu. Vǐ. Sákpaví. Fí un tún jɛ nɛ́. Fí a tún jɛ lɔ ma hwe nɛ́. Nɛ̌ a kɔn nɔ nyí? Nɛ̌ a kɔn nɔ nyí? È nɔ nyí Mǐgbo Yvonne. Mɛ nɛ̌? Yvonne mɛ. Mǐgbo Yvonne, Mǐgbo Yvonne. Hǔnyíbo. Yvonne. Hǔnyíbo Yvonne. Sín fítɛ́ mi ylɔ́ mì sín? Tɔli, tɔli. Tɔli yɛ mi ɖe a? Tɔli mi. É nyɔ́. Mi ɖe ká mɔ sáki din ɔ́ mi á sì wá yi. A ɖó vǐ bɛ́ azɔ̌mɛ yi wɛ a? Vǐ lɛ́ɛ ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ o. A ɖó vǐ bɛ́ azɔ̌mɛ yi wɛ a? Un ɖó vǐ, un ɖó vǐ. Fondation Atrokpo sín sáki ɔ́ ɖokpó fí. Ɖó nǔ wa égbé tɔn asa tɔn mɛ ɖe. É nyɔ́. A ɖó nǔɖé má kanbyɔ́ sɛ́ ná a? Mi dó gbe nú mì, han tɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ jɛ ce jí. Merci beaucoup, maman. Merci. É yá cɛ ɖo. Akwɛ́sún ɖokpó wá mɛ. É yɛ có wá hun kasi. Allô? Allô? Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Emile Amadji PVP. PVP. Kan mɛ ɖaxó to linlin mɛ ka ɖe a ɖó kan ɖa ɖa. Kan é ɖo. Allô. Ahɛn, allô. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mi ɖo ganjí. Dá jǎgbe nú mì. Ah, lé mi lé dɔ. Ahɛn, un ɖo ganjí. Mi wɔ ɖɔɖɔɖɔ a, o le jí a? O le jí a? Mi lé jí. O le préwun a? O le préwun préwun a? O wɔ ɖɔɖɔɖɔ a? Mi dá kpe. Oo. Lé mi gbɔ ɖe. Mi le nyuiɖe a tonton, lé mi le ɔ? Mi dá kpe nú Mawu ɖo gbá mi le mɛ a? Mi le mɛ a. Mi kú ɖó Mawu dɔn. Oo, mi wá dá kpe nú mi lo. Mi kú ɖó dɔ̌cí mi wá nɔ jlɔ. Oo, é lɔ va jɔ kplakpla klé ndé tí nu nɔ mi xwe va yi. Mawu kpo yě a dá kpe ɔ́ nɔ. Ami, ami, ami. A gbe do nɔ mi o can. Comme Fɔngbe mɛ mi sɔ́ wɛ ɖe má yi do Fɔngbe mɛ. Wá jɛ lo. Wá má xó aɖɔ yɔ xó ɔ́ bú abɛ ɖɔ Mawu ní. Mawu ná bló. É ná bló. Awa ɖagbe ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ɖɔ é wá sun kplakpla, é ɖɔ émission wá wá sun kplakpla kpé ɖé, é zɔ́n xwi ma se ǎ. Ɛ bɔ. Un ɖo gbe ɔ́ se wɛ ǎ é. Ɛ gbɔn ní bí anta jǎ nɔ. Siɛmpɛ ɖokpó. A to un ɖɔ bɔ yɔkpɔ́ yětɔn ɖɔ lé nǔ ɔ́ fá xi jí, é ɖo akwɛ́ jí ɛ ɖe. A nyá kwɛ́ kpɛɖé mì a? É ɖɔ lé ajaví lɛ́ɛ ɔ́ lé kwɛ́ jí ɛ ɖe mɛ jí. Ayi mɔ mɛ a ka da ɛ nɔ sɛmɛ tawun. Abi. Ó jɛ kpo mɔ ná sin mɛ a. Merci, merci. Yě dɛ kɔn gbɛ́ asísí ya nú yětɔn nyɔ́ nukún ce mɛ nɛ́. Merci. Aja lɛ́ɛ nɔ sɛmɛ bɔ kɔn lɛ́ɛ nɔ gbetí. Abi. Merci. É wɛ sɔ́ ba ja mǐdɛɛ yi da asi ɖé sín acɛ nú we. Dó gbe nú aja ce mi, dó gbe nú nǎjinɔ mi. Ɛ hwɛ ɖɔ aɖɔ wɛ hǔn. É mɛ gěgé ɔ́ nɔ jɛ PVP aja nú ɛ bɔ aja jɛ́n yi ɖó aja nú lɛ́ɛ wɛ. Aja nú lɛ́ɛ ɖagbe wa ní ɛ. Kó abɔ se a, mi ɖó nǔɖé ba kanbyɔ́ han ba ɖɔ nú hansinɔ ce a? Ɛ o, akɔ́nkpinkpan ná nɛ kpɔ́n. Merci. Ɖɔ ní ma baisser les bras o, mɔ̌ yovó ɖɔ. Ní ma kú awa kan mɛ o. Ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě wa mǐ ɖe ɔ́, gan nɔ wá xo bɔ découragement nɔ wá. É nɔ wá. Bɔ nú è ka flín fí e bɛ́ sín é ɔ́, bó flín ɖɔ jlǒ wɛ nyí wiwa ɔ́, è nɔ ɖɔ nǎ yi tɔ ɔ́ nu. Ɖó è nɔ xweyǐgbe tɔ ɔ́ nu bó nɔ se tɔxó bó nɔ lɛ́ kɔ ǎ. Papa lɛ́ɛ kpé hɔn ɖɔ mɔ̌. Donc, a ɖɔ ní kpɔ́n ɖɔ ní kpa kɔn bó tunwun ɖɔ é ní dó tu. Mi ná yi jusqu'au bout. Ní jusqu'au-boutiste. Merci, tonton. Eyɔ́. Merci beaucoup. Fí bó dó gbe nú yě mɛ ɖě nɔ tɔ́n alɔ bó nɔ gɔ́ alɔ nú hansinɔ lɛ́ɛ mɔ̌ é ɖɔ. Bó mɔ kɔn ɖó tó, bó mɔ nǔ ɖě kpɔ́n wɛ gǔdo, amɔ̌ lɛ́ɛ nǔ ɖě ba gǔdo ayi. Ɖi PVP ɖɔhun lě lɛ́ɛ. Ɖó ayi hansinɔ bó wa azɔ̌, PVP ɔ́ xwí ɔ́ ɖe mɔ ylɔ́ mɛ mɔ ɖɔ mɛ lě han towe lě ɔ́ nyɔ́ nukún ce mɛ, ná ná nabí lě we, mɔ̌ é nɔ ɖɔ. Adɛgbɔn. Ná cɛ nú we. Mawu ná gɔ́ alɔ mɛ. Àmín, àmín. Bɔ un gbɔn fí bó dó gbe nú Batimat sín azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó é ɖésú ɖo tó jí din. Ah, yě ɖɔ mɔ̌, a ɖɔ mɔ̌. A ɖɔ yí wǎn nǔ wa mǐtɔn tawun. Un ɖɔ yě sɔ ɖɔ Dadá Sɛ́ná ná ylɔ́ mì ɖě bɔ ɖɔ mì ná nɔ tó jí. Bɔ mɛ ce N'Djéko mɛ lɛ́ɛ lo, N'Djéko mɛ lɛ́ɛ ɔ́? N'Djéko sín mɛ lɛ́ɛ, un dó gbe nú mi ɖésú bǐ, bó dó gbe nú mɛ e ko tunwun PVP lɛ́ɛ bǐ. Abǐ. Yě tɛ́ din ɔ́? A tunwun mɛ, a dó gbe nya ce Hwezo ɔ́ nú mì. Pacifique. Ah, Pacifique. Azavia gboto e. Bó dó gbe nú promoteur ɖésú bó ɖɔ que Mawu ná sɔ́ alɔ dó ɖaga. Abǐ. Sisi jɛ xa wa. A trokpo. A trokpo. Eyɔ́. A ma se ɖɔ PVP, a ma se ɖɔ festival azǎn tɔn vivɔ. É vivɔ mɛ. É vɔ. Ɖɔ nú Batimat kpó N'Djéko kpó ɖɔ jí ɖé partenaire yětɔn. Lé mi ò bí ba, c'est ça ka bí ba. Ok, ok. Eyɔ́, eya cɛ nú PVP. Ɔ̌ɖigba, ɔ̌ɖigba, ɔ̌ɖigbo. Akɔyisúnnu ɖokpó akɔ. Akɔyisúnnu kú abɔ se a. Ma mi ɖo akɔ ce. Ma yi gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce, gbe ɖɔ fa mɛ. Ma mi ɖo akɔ ce. Ma yi gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma mi ɖɔ hwɛgboví ce ɔ́ nu. Ma yi gbe nú we ɖɔ bébé chou. Èrò mi ɖo Azɔgbɛ́ Simplice. Kú abɔ se a. Tá Azɔgbɛ́. Oui. Nú yɔ̌yɔ́ sín jijɛ. Jijɛ hwɛ ɖe a? Akɔ tɛ́ ka nú we? Hwɛgboví ce ɔ́ nu. Akpɔví kpɔɖɔ wɛ nú we a? A ɖɔ mì a kɛ nu dó Nǎjinɔ Sɛ́ná sín gbe mɛ. Nǎjinɔ Sɛ́ná ɔ́, han tɔn lɛ́ɛ nɔ nyɔ́ se nú mì tawun quoi. Merci, grand frère. Mawu, Mawu. Han tɔn e jijɛ nukɔn énɛ́ bó ɖɔ ɖo 2008 ɔ́, han e gba yi tawun. Han énɛ́ e gba yi tawun é wɛ zɔ́n bɔ mɛ bǐ tunwun ɖo Benɛ́. Ok. Eyɔ́, é nya cɛ nú we. Má gbɔn fí bó dó gbe nú ONG Désaga ɖésú. Eyɔ́, vǐ lɛ́ɛ mɛ ba azɔ̌ mɛ ganjí a? Vǐ lɛ́ɛ bɛ́, yě bɛ́, yě bɛ́. Ée hwɛ ɖó ta ɖagbe din bó mɔ kan ya tunwun ɖɔ jí ɖé kítɔ fondation Atrokpo tɔn mi ko ɖu. Amɔ̌ ka ɖe mɔ biki ɖe mɔ nǔ amɔ̌ ɖé mɛ yɔ. Vǐ towe ná ba azɔ̌ vǐ ɖé azɔ̌ mɛ ɔ́, félicitations ní mɛ̌si tɔn ɖɔ nú we. A ma dó gbe mɛ kpacɛ ná yi vɔvɔ a? É wɛ un nɔ un dó gbe nú sísí jɛ ka ɔ́. Festival Mlamila Kɔci ɔ́ lɔ é sín akéte bǐ mɛ. Dandan é sɔgbe ɔ́ mi axú dó ja wɛ. É nyɔ́ mi bó sɔ́ ɖó mɔ̌. Allô. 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 Oui. E atsagbe ɔ́ nɔ dó fí mɛ. Allô. Mlamila Kɔci. Allô. Ahɛn. E a mi ɖo ganjí mi dó atsagbe ɔ́. Mlamida Kɔci. Ma yi gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlamida Kɔci. Ma yi gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlamida Agenu. Ma yi gbe nú we ɖɔ bébé chou, akeví hweli nu ɖa káká ɖo adokɔ. Ake ɖě tɛ́ ka ɖíe? Èmi ɖe gbe ɖo dɔ̌n. Mi ɖo ganjí mɛ, ake ɖě tɛ́ ɖíe? Allô. Nɛ̌ è ko nɔ ylɔ́ mi ɖɔ? Agɛnu Akene wɛ. Ah, mɛɖaxó Aklé Arnold Camus. Fítɛ́ ylɔ́ mǐ sín mi ka ɖe? Un ɖo ylɔ́ we sín Colorado, États-Unis. États-Unis, Colorado. É wɛ mi ɖo gbe ce se ɖe lě din a? Sɛ́ná ma sise wɛ a? Hǔn dɔ̌n ɖu gogo hún ɖe mi ɖe din a? É ɖu mǐ ɖ'é mɛ. Marraine ce akpamɔlí lo, Diane. É ɖo akpá ce fí, é we ɔ́ ɖu wɛ tawun. Àbí ó ɖo lěsɔlésɔ ɖu wɛ a? Ɛ lésɔlésɔ. Mi dó gbe nú fan ce ɖo États-Unis bǐ mi. Amatudos, Amatudos, sɛ́nɔ ònɔ énɛ́ tɔn wɛ a? A fan tɔn, xelu ɖokpó nɛ́ mɛ. Sín États-Unis. Sín États-Unis. Ah bon. Merci beaucoup, grand frère. É ɖo akpá ce fí, má passer tɔn nú we. Ahɛn, blǒ mɔ̌ azɔn ɖokpó. Allô, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn ɖo dɔ̌n? A nǎ nú dokɔnu. Un ɖɔ má dó gbe nú Tata Sɛ́ná bó dó gbe nú mi mɛ bǐ. Yě mi sisi. Nú mi, madame. Sédága ní kú ɖ'é wú ɖɔ mǐ ɖo te ɔ́, mǐ mɛ bǐ nɔ ɖo lɛ́ ɖótó wɛ bɔ é nɔ zɔ́n bɔ mǐ nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ ɖo connecté kpɛɖé kpɛɖé ɖó to ɔ́ mɛ, é ná cɛ nú mi káká. Mɔ dó flín xwé ná. Mǐ nɔ dó flín xwé. Éo, é ná cɛ mi. Mi ma se ɖɔ festival ɔ́ é ko lɛ́ zín agete a? Mi yɛ nɔ nyi tɔn bɔ nyɛ bló nɛ́. É ko lɛ́ kpan kpéŋgbé nɛ́ mɛ. Énɛ́ mɛ. Mi jɛ́n ka kpɛn sɔn mɛ. A dó hu mi ǎ mɛ. Couple lɔ, couple spécial yí nú Sédága mɛ. Parrain Sédága tɔn lɛ́ɛ. Mi ɖó nǔɖé ba ɖɔ nú nǎjínɔ kléwún vlafo a? Sɛ́ná, nǎ ɖɔ nú Tata Sɛ́ná ɖɔ nǔɖébǔ nɔ nyí nǔ kpɛví ǎ, é bɛ́ din é hwe ǎ. Amɔ̌ nukɔn vɔ́ kpo ɖo te bɔ nukɔn yiyi jɛ́n ná nyí n'i tɛgbɛ. Bɔ mǐ mɛ ɖě ɖo dě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná nɔ xo gigo n'i bɔ ɖě nɔ bló gbɔn kan tɔn lɛ́ɛ nɔ víví nú mǐ, bɔ é nɔ ná mǐ awǎjijɛ sukpɔ́ ɖo dě. Donc mǐ ná dó merci n'i bó ná dó ɖɔ courage n'i nú pour la suite quoi. Merci beaucoup, grande dame. Merci entièrement. Couple à clé. Abi. Ah, mɛ ɖo tɔ́ sɔn bǐ ɖo fí. É vɔ, mi gbɔn fí mi wá yi, mi gbá ɖo kpowun. Eyɔ, é ná cɛ nú mi dɛ̌, dó gbe nú akɔtɔnɔ e ɖo yě mɛ nyí États-Unis. Wǎnyínánɔ ce ɖo États-Unis. Radio lɔ tɛ́nkpɔ́n mɛ. Dó gbe nú yě, ná yi dó gbe nú Sɛ́ná Clarisse Vɔ̌xwekla. Vɔ̌xwekla kpó papa Vɔ̌xwekla kpó. Na police. Mi dó gbe nú é kpó Dada Jani ayi mi ná kpɔ́n kpó Lu électeur nyagɛnɔ. Yě dɛ ɖɔ Indiana mi ɖe bó. Nɔ ya kɔ yɔn ɖokpó lo ɖó. Kó abɔ. Akɔ sunnu lɛ́ɛ kó wá azɔn we. Kó abɔ. Èmlá mi ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Èmlá mi ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Èmlá mi ɖo akɔ ce wɛ. Ma yí gbe nú we dó akɔtɛ́ ka nú we. Akɔtɛ́ ka nú we. Eyɔ sín Akɔgbatɔ́. Akɔtɛ́ ka nú we. Sanu mɛ. Akɔgbatɔ́. Sanu mɛ mi ka nyí. Fasinɔ. Fasinɔ. Akɔgbatɔ́ ylɔ́ sí. Eo, un ɖɔ má dó gbe nú mi o. É ná cɛ nú we gbɛ gbogbɔ mɛ. A ɖɔ a kɛ un dó nǎjínɔ Sɛ́ná sín gbe mɛ wɛ a? Eo, un ɖɔ má dó gbe nú dada. Nya e ɖo glɔ̌ fínɛ́ bó kan ɔ́ ba xá we ɔ́ sɔ́ nya. Bɔ sɔ́ ɛ nú mi. Sɔ́ ɛ nú mi. Asú towe ka wɛ a? Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ah, Fafi wɛ a? É ná cɛ nú hwɛ. Ah, eo. Kanylɔtɔ́ xóxó wɛ. Nǎjínɔ é ɖu sáki ɖokpó. É ɖu sáki ɖokpó. É hu yɛ zɔn bɔ é ɖu kit scolaire. Kit scolaire. Fondation Atrogbo tɔn. É ná cɛ nú we, mi gbɔn fí ɖé mi wá yi. Mi dɛ wo mɔ kan din ɔ́, nǔ nyɔ́ nú mi. Gbadanu din ɔ́ mi ɖu gbɛ kpowun. Mi xɔ crédit dó promotion mɛ nɛ́, bonus wɛ nyí mitɔn. Saka. Yaka. Dó gbe nú papa ce e nɔ ylɔ́ ɖɔ Johnny Ahosi é ɔ́, è dó gbe n'i ɖó é ɖɔ lé émí ɖo tó jí, nǎjínɔ Hagblé é ɖɔ émí ɖo tó jí, Bernard Kú ɖenukpo é ɖɔ lé émí lɛ́ɛ ɔ́ émí ɖo tó jí sín hôpital de zone ɔ́ dɔ̌n. Agbesi Beauty ɔ́ é ɖɔ mɛ jlé tó jí wɛ émí ɖe mɛ, ní dó gbe nú Sɛ́ná Nɔ̌blu nú mì ɖɔ jí ná cɛ n'i lobo gbɛ gbogbɔ mɔ̌ ɖokpó ɔ́ nya ce Ayifi Jonas ɔ́, é ɔ́ é ɖo Sɛ́mɛ bó nɔ sa mɔ̌to zokɛkɛ́ ɖo dɔ̌n, é ɖɔ jlé ní dó gbe nú Sɛ́ná nú mì. Ciseaux Magique Création Acúkpé Dosu Pascal ɔ́, é wɛ nɔ tɔ dó kɔ nú slanɔ lɛ́ɛ, mi ma ko tunwun a. Un xɔ silipu nú é ma ɖɛ ǎ, é nɔ ya lin ce ǎ. Éyɛ́ ɔ́, Akpákpá Yagbe Protestant sín vɔ̌n mɛ wɛ é ɖe. Éyɛ́ ɖɔ mɛ jlé émí ɖo tó xɔ mǐ ɖo fí lé. Zǐngídi gɛ̌nyi, kpɔlísé gǎn. É tó jí ó ylɔ́ mɔ̌. Tilẹ̀ wù. Zǐngídi gɛ̌nyi. Kú abɔ se akɔyɔnu. Allô? Allô? Mlá mi ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlá mi ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlá mi ɖɔ hɔnsíví dɔbɔ na fɔ xɛxɛ. Yé ke, ma yí gbe nú we bébé chou, bébé chou ɖokpó ɖíe. Choupina. Kú abɔ se ahɔnsí hɔn yi hɔn tɔn ɖɔ. Dɔbɔ ma lɛ o bá fɔ xɛ, adikplin jɛ o bɔ tɛn xan. Kú abɔ se a. Abi. Weyi. Weyi. Ìwé yìí mọ̀, ìwé yìí mọ̀, weyi. Abi o. Fléflé kpésu tukala mɛ wɛ, é wɛ gogo mɔ ɖɔ fi dun. Tukala mɛ. Kasi sɔ ɖo nu koklo. Fléflé kpésu tukala. Ó xwé tu wɛ ɖo FIFA e la classe mɛ mɛ. Ah, nǎjínɔ Mireille, fítɛ́ a ylɔ́ sín? Sukú agbetɔ wɛ hwɛ ɖe a? Nǎjínɔ Sɛ́ná mǐ mɛ. Sɛ́ná kpé mɛ fí. Un ka dó gbe nú hansinɔ mɛ. Ní gbe nú mi, grande dame. Mi wá hwlɛ́ ká. Mi wá ɖo ami tɔ lé mi le. Mi tɛ ɖɛ. Eyo. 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 Ó, akpákpá la Ayi, a gbɔn fí wá yi. Bɔ a xɔ crédit towe dó. A gbɔn fí wá yi. A ɖó bonus hǔn. A tɛ́nkpɔ́n bó xúxú alǒkan mǐtɔn bó mɔ sáki towe bó yí ɖo fí. Éo, a ɖó sáki. Tu as tiré ton épingle du jeu. Hwɛ towe ɖokpó wá yi. Dǒ gbe nú chauffeur ce Amel ɔ́, dǒ gbe. Dǒ gbe n'i. Àbí Maurice ɛ nɔ nya. Wǎ yɔ ví ní dín. Maurice. Yaka. Moïse. Moïse. Ná cɛ nú we. Fo mɔmɔ. Fo Moïse. Ya. Ya. Hi, hi, ya. Hi, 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 yo. Hi, hi, yo. Mǐ ná byɔ́ yě mɛ e ɖo Sɛ́ná sín kan xúxú wɛ ɖɔ jlé. Mǐ ní yá gbɔn jí hwɛ̌, kɛnklɛ́n. Nǎjínɔ Zinzalo. Nǎjínɔ Zinzalo ɖɔ lé mì lɔ kan xúxú mɔ̌kɔ dín. Zinzalo. Blanche. Yě mɛ e ɖo ylɔ́ mì wɛ 66 jí ɔ́, un ɖo mɛɖé yí gbɔn dě égbé ǎ. Ee nɛ. Kan ɖokpó wɛ wa azɔ̌. Kan ɖokpó wɛ azɔ̌ ǎ, é nyí 40 kpó 51 kpó. Kɔ nyɔ̌nu kú abɔ se a? Mi kú dó gbada. Oo. Yɛ̌yi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Yɛ̌yi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Yɛ̌yi ɖo Tugbanu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou Tugbanu ma. Má kɔ ɛnɛ kpɛɖé mi. Tugbanu gbɛ́ kadi kaka gbó. Asi ce le Ziyata. Ekpe súnmɔ nyɔ́ mì. Amɛgá le kpejí be kpe le kpɛn. Gǎtó yo. Eye wɔ nú wa gbɔntɔ. Toklo le kan tɛ́n jí. Egbɔ le jí. Dámɛ te ɖo fínɛ́. Àbí o. Ɛ yá cɛ nú hwɛ mɛ, nɛ̌ hwɛ kɔn nyí? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Dogba Eveline. Mɛ Eveline. Eveline mɛ. Dogbɛ. Dogbɛ. Dogbɛ Eveline. Fítɛ́ a ylɔ́ mì sín? Cokotomɛ. Cokotomɛ hwɛ ylɔ́ sín a? Cokotomɛ. Cokotomɛ mǐdɛɛ nɔ ɖɔ kpowun. Cokotomɛ nɔ ɖɔ mɔ hwɛ xó. É nyɔ́. A xá dó Fɔngbe mɛ ɔ́, se ɔ́ cɔ wɛ nɔ nyí dó Fɔngbe mɛ. Cokotomɛ. Cokotomɛ. Àbí cocotomɛ. É nyɔ́, nǎjínɔ Sɛ́ná mǐ yé gbé mɛ. A ɖɔ nǔ n'i wɛ a? Nɛ̌ mi ɖɔ? A ɖɔ nǔ nú nǎjínɔ Sɛ́ná. A dó ajǎ gbe n'i àbí a dó gɛn gbe n'i? É un ɖɔ má dó gbe nú tata Sɛ́ná ɖɔ ní kú dó azɔ̌ tɔn. Yí gbe nú mi, madame. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi káká. É ná cɛ midɛɛ ɖésú. É nyɔ́, ní bo yi ganjí. É ná cɛ nú mi lɔ bo kpɛ́ gbigbɔ. Ei saba, ei saba. Wǎnyínánɔ ce ɖo Cokotomɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ lɔ jlé ná cɛ nú yě. Yě mɛ ɖo tó xɔ mì wɛ sín. Allô? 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 Mɛ lɔ ɖu gbɔ gbe kpɛn. Mawu. Allô? Ahɛn. Wá kan. Ee ya. Bɔ se a? Ka wá dan xomɛ. Àbí? Pàṣẹ jí. Tilẹ̀ wú. É vɛ́ si wú klé ɔ́. Ɛ a dó wǐin mɛmɛ. Ní mlá mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ɖo fí. Mi kún káká bó mlá mì ɖo akɔ ce géé. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mi mlá mì ɖɔ gbɔví gé ɔ́ nu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Kpɔví kpɔ ɖɔhun. Àdàtọ̀ dɔ̀ba. Ɛɛ. Fí e ɖe fí mi pɛ́ɛ́ nɛ ɖó. Àbí? Àbí? Àbí dǒ gbe nú Oyawo kpódó. Asávlá tó nakítɔ́ bɔ yi gbolu yi do nɛ. Éwo. Afɔtɔ. Àbí, àbí o. Awo gbogbo wusɛ famɛ. Merci. Bó ná sɔ́ gbe ɖaxó ɔ́ bǐ bó yi dó 6h à 7 tɔn jí, le 4. Ah, mɛ ti nɛ kan ɔ́. Bó ɖɔ lé Mawu ná hɛn. Àmín. Bɔ jǐdɔ́ ná nyí káká. Àmín. O. Bɔ afɔfún ná nyí wa, bɔ alɔfún ná nyí wa, línlín bǐ ná nyí wiwa. Àmín. Sɛ́nfá, ɖó bokɔ́nɔ wɛ ɖɛ xo wɛ mi, sɛ́nfá. Ée ná nyí bokɔ́nɔ xo ɖɛ bó ɖɔ ɖo nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. Àmín. Bɔ mǐ gbɛ ɔ́ ɖɔ aleluya, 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 aleluya. Mo xo ɖɛ ɖokpó mlá dó. Gbigbɔ wú mɛ. Gbigbɔ wú sín gbe mɛ. Kékeré sɔ kɛlí. Ɖó vodún hu mɛ xɔ mɛ. Nú é ɖo táwo ɖu ví wɛ nɛ̌ ɖɔ nɛ̌ ɖɔ ɖe. Ɛhɛn. Kpódó akɔsúnnu kpódó akɔnyɔ̌nu kpó. Yě bǐ ó sisi ɛ. Hwɛ dó gbe nú mama Ela nyɛ, mama Ela. É ɖo fínɛ́ un sɛ jɛ sɔ kpé nú. O radio kpó mama Bisi, mama Bisi kpó mama kpó mɛ lɛ́ɛ mɛ lɛ́ɛ kpó. Wá Jaxo ce kpó. Jakɔ́bu mɛ lɛ́ɛ mɛ lɛ́ɛ dó gbe. É ɖo xwé gbe mǐ dɔ dɔ nya ɖe jɔ yɛ mǐ ɖe. Àbí o, àbí o. Àbí o. Akɛ dó sɛ́nà gbé mɛ. Oui. Oui. Ɖo fɛ xwe dó kan mɛ, amɔ̌ é vɛ́ wú kpɛɖé mɛ yi. É vɛ́ wú mɛ, mɛ xwé jí nu, xwé dagba yi ɔ́, jí nu fi yɛ hun. Sɛ́nátɔ́ yi ná fí ɖě ɔ́, portable cí ɛgbɔ cí mɛ. Ɖó ná má kɛ dó gbe mitɔn mɛ kpowun wɛ. Yá cɛ nú we kpɛ gbogbo. A ɖó ɖɛ ɖé bó xo nú nǎjínɔ nú mì, ɖó è nɔ gbe tɔn nya gbɛ mɛ. É ɖo yě ná nya gbe tɔn. É ná nyí ɖɛ we ɖé un xo n'i. Tínmɛ ní ɖɔ mɛ jlé é ɖésú ko ɖo ɖɛ ɔ́ xo nú éɖée wɛ. Ɖó han e ɔ́, han e ji ɔ́ ko nyí ɖɛ xo dó ɖó a nyǎ ziza bɔ hwɛ ɔ́, hanjiji towe ɔ́, é jí é byɔ́ kanflazɔn mɛ ma sí mɛ kpɛɖé ɔ́, é ko nyí ɖɛ xo dó ɖokpó. Ényí han ka byɔ́ nǔkplɔ́nmɛ, ayiɖe ɖ'ayǐ gbɛmɛ ɔ́, énɛ́ lɔ ko nyí ɖɛ xo dó ɖokpó. Han e jí bó ɖɔ fítɛ́ mǐ ka sɔ́ gbɛ xwe a jí? Gbɛ kún xwe fí ɖěbǔ ó. Sɔ́ sɔ́ hwɛ xlɛ́ zɔn towe ba. Énɛ́ ja han bónú mǐ ní nu bó ja wǎ. Énɛ́ ɖɔ é ko ɖe ɔ́, ɖɛ xo dó énɛ́ ɔ́ ko xwe ɖe. Bɔ linlin gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, ée yě nɔ ɖó bó tunwun ɖɔ mɛ jɛ́n ná jɛ ayǐ é, jɛ ná jɛ ayǐ ɖó nukɔn tɔn. É ɖu gblɛjɛ kɛntɔ́ lɛ́ɛ. Merci beaucoup. É á gbídí yě dó do. Àbí. Mi ma festival ɔ́ ntɔ́n sɔ́ ɖo agbo ɔ́ mɛ tɔn xomɛ tɔn a? Nǎ ayi mitɔn jí é ɖe, ayi mitɔn sín xwíxwé ɔ́ nǎ mɔ kpó nukún kpó wɛ. Àbí o. Àmọ́ fínɛ́ wǎ yi, é nyɔ́. É bɔ yi zan. Gudamɛ jí. É nyɔ́. É yá cɛ nú nya énɛ́ mɛ. Yě mɛ ɖo tó ɖó mì wɛ sín agbo tó xɔ mɛ dó gbe nú bǐ ɖɔ jí ɖé. Anya ce Davi ɔ́ nɛ́ akpɔ́n ní ma gbé. Mɛ la xɔ. Awo baba. Awo bobo. Apolo. Arule. É kpɛn. Sɔ zun tɛ. Dó zɛn to. Dó kpɛn to ní. Mɛ la xɔ mɔ ɖɔ lé ná wo nǔ xo wɛ. Si o ko. Mi kɛnklɛ́n có mi ylɔ́ kan miyɔn tɔn gba fí mitɔn tó do wɛ mɔ̌ ɔ́. É nɔ se dě ǎ. Akɔyɔnu hwɛ wá se a kú abɔ. Allô? Allô? Mlami ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlami ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlami ɖo tɔn wɛ nu kɛ́nsɛ ví. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. É ná cɛ nú mi káká, mi kú ɖó agbasa. Tɔhwɛnu, mlǎ kɔ énɛ́ kpɛɖé nú mi. Mlǎ kɔ énɛ́ kpɛɖé nú mi. Ɛ? Mlǎ tɔhwɛnu kɔ ɔ́ kpɛɖé nú mi. Mlǎ kɔ ɔ́ kpɛɖé nú mi. Tɔhwɛnu, kɛ́nsɛ ví, doganu, sudoviwa. Dó gbe nú mɛ bǐ sésé ɖo agbasa. Mǐ yó gbe nú we ɖo fí. Nɛ̌ mi kɔn nɔ nyí? Kɛvú Joséphine. Ah, zomɛ ɔ́, zomɛ wɛ. Zomɛ ɔ́. Sín Zogbajɛ. Ee, tata. Tata Sɛ́ná. Grâce. É ɖɔ, ɖi tata ɔ́ sín nú, ɖi tata ɔ́ sín nú. Sɛ́ná kpo, Sɛ́ná. Ògbé ná hun nú òkú mɔ̌ mɛ. Ami, ami. Bɔ a nǎ ji gan bó ná bɛ́ kwɛ́ ɖaxó byɔ́ Benɛ́ to ɔ́ mɛ. Ami, ami, grande dame. Bɔ mǐ ná ɖo gǔdo nú we soo. Ami, ami. Ato lɛ́ɛ bǐ ɔ́ jɛ tɔn jí. Merci beaucoup. Tɔn nɔ kplɔ́n wě lɔ bó nɔ ɖu ganjí. Merci beaucoup, grande sœur. É ná cɛ nú mi káká. É ná cɛ nú mi. Dó gbe nú mɛ ce Kláví dɔ̌n é bǐ nú mì. Dó gbe nú mɛ ce Kláví dɔ̌n é bǐ. Madame Adɔhwannɔ, é dó gbe nú mama Flipa mi ó fínɛ́, sɛ́ ɖe gbe ko afínɛ́ bó dó gbe nú Sɛ́dami. Zizi Couture ɔ́ dó gbe nú Kafui. Eyɔ. É ná cɛ nú we. É ná cɛ nú we. Eyɔ. Ɔ ɖi gba. Somɛ ɔ́, somɛ wɛ. Eyi saba, eyi saba. Aja nɔ yi xwé a, eyi saba. É si nú bǐ abɔ hwɛnu solution mɛ. Somɛ ɔ́, somɛ wɛ. Somɛ ɔ́, somɛ wɛ. Nukɔn towe nɛ́ nyɔ́ se mi. Dó gbe nú nya ce nɔ nyí Azéŋgbo Crespin ɔ́. Éyɛ́ ɖɔ Godomɛ hwedonu fínɛ́ mi ɖe bó alɔ sɔ́. É ní dó gbe nú nǎjínɔ Lydie Azéŋgbo nú mi. Kɔ afí zo. Bó ná yi dó gbe nú Guy Wěkɔkpamɛ, PDG Betrak. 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 David azǎn ɖé, éyɛ́ ɖɔ jlé lé mi lɛ́ɛ mi ɖo tó jí mɛ jí, Mawu tunɔ nǔ wa yɛ mi lɛ́ɛ kún nɔ zɔ ná wá jí, lé mi dó gbe nú nǎjínɔ sín zɛ̌. Merci, yí gbe nú mi. Akɔyɔnu kú abɔ se a? Allô? Allô? Mi kú dó gbada. Gbada ni kú ɖo fí. Mi nɔ ní ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mi mlɔ́ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mi mlɔ́ mì ɖo adǎn dó bí xɛ dó mì. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Mlǎ kɔ nɛ́ kpɛɖé mi. Mɔ̌ wɛ, mɔ̌ wɛ. Mlǎ kpɛɖé, mlǎ kpɛɖé. Mɔ̌ wɛ. Ah, mɔ̌ wɛ kɛ́ɖɛ́ wɔn mlá ɖɔ a? Mɔ̌ wɛ yɛ tunwun. Akɔ ganjí ǎ mɛ. Ah, fítɛ́? Ahɛn. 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 É vɔ, é ná cɛ nú we. Nɛ̌ hwɛ kɔn nyí? Dadá ce ɖě wá fí é ɔ́. Nɛ̌ a nɔ nyí? Nɛ̌ a kɔn nɔ nyí? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Eliana Niamosu, bɔ ylɔ́ mì sín Zogbajɛ. Yě kan mɔ Zogbajɛ tawun. Kan mɔ tawun mɛ. Niamosu Eliana. Dadá Sɛ́ná Love. Grande sœur. La jolie dame. Merci beaucoup. Merci beaucoup. A ɖɔ xó ɖokpó mǐ ɖɔ xó víví mì, a tunwun xó ɖě a ɖɔ wɛ víví mì ɔ́ a? Éo. Agbadé mɛɖé, émí kún gbó adɔ ɖó mɛɖé wú ó. Émí ɖésú wɛ ɖo kan émítɔn ba ɖó mɛ émítɔn bló wɛ. Un ko mɛ ɔ́ ná gbɔn mɛ ná kpɔ́n nukún mitɔn mɛ ó. Ee, ne adama kúrò nú we. Merci beaucoup. Ó ba facilité ya. Ó ɖu xlá mi. Merci beaucoup. Eyo, é ná cɛ nú hwɛ gbá gbogbɔ mɛ. Merci beaucoup. A tunwun ɖɔ awo saki towe, kit towe ɖokpó ɖo gɔ̌n ce fí. Atrokpo sín kit ɖokpó tíin ma yí o fí. É ná cɛ nú ɖo gbá. Fondation Atrokpo. Mɛ ɖé ɖo kan nu a? David Azande. Dǎkɛ xovi Túsɛn, eyɔ, agbǒtoxɔ mɛ ɖé bó ɖɔ jɛ mi ɖo tó xɔ mi yɛ. Akɔyi súnnu ɖokpó wá kan. Akɔyi súnnu wa. Súnnu kú abɔ sia. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖo xwatɛn. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Ɔ, mi kú dó azɔ̌. Oo, nɛ̌ mi kɔ nɛ́ kpɛɖé nú mì. Ee, gɔn nyɛ ka tunwun ǎ mɛ. Bɔ nɛ̌ a kɔ ylɔ́ ylɔ́? Nɛ̌ a nɔ nyí? È nɔ ylɔ́ ɖɔ Jacob Gú ylɔ́ mi sín Lalo Sɔwú sí alɛví. Ògú Jacob. Ah, CAT ɔ́ ɖo fínɛ́, honorable mi a ɖɔ mɛ. Honorable. Abi. Ko Lalo kan ylɔ́. Lalo wɛ ylɔ́ sín din a? Lalo ylɔ́ sín din. Bo dó ajǎgbe nú hansinɔ ce ɔ́ mi. Dó ajǎgbe ni. Bon, ya mi jɛ lɔ nǔ énɛ́ mi nɔ ya wǔ dó kota fún mi nɔ. Kota fún. Bon, a to é ná se ǎ é bó dó dó. Hwɛsɔ ɖɔ xó ná ja nǔ ɖě kpɔ́n ǎ wɛ a ni. Alɛví ɔ́ é nɔ dó ajǎgbe xlíxlí mɛ. Bó sɔ́ yi dó gbe mɛ dó ajǎgbe mɛ a? Mɛ ná yɔ títí é dín. Abi. Gǎɖa xwɛ yɛ. Eyɔ, a nɔ mi nɔ hansinɔ a? Nɔ ma dó gbe ni wɛ. Mi yí gbe nú mi. Oo. Mi dɛ Yesu mi kú dó azɔ̌ mitɔn káká, wɛ wa mi ɖe Aklúnɔ gbɛtɔ́ wá zé mi dó aga. Un bo dó gbe sísó ma jí nú mi. An se, an se. É wɛ nɔ tɔ dó kɔ ce mɛ. Eyɔ, é cɛ nú we. Bɔ é sɔgbe a ma hɛn a nǎ yí saki ɖo Kútɔ́nu a? Ɖɔ é vɔ. Kútɔ́ jɛ́n wa, yě ma sɔ́ lin dó agban yi zun. Sɔ́ lin dó agban yi zun a? To gba ma wo ɖo ali yě din wɛ. A hɛn axwétɔ́ gbɛ kɔ ma lɛ́ yi dɔn. A ylɔ́ mì weekend ɔ́ mɛ a mɔ saki bo ya kɔ. Amɔ, amɔ. Kpo ya. A to mɛ ya dó gbe ya. Nǎjinɔ ce Jɔsú Philomène. Dó gbe ni. Dó gbe nǎjinɔ énɛ́. Connaisseur connaît. Connaisseur connaît. Kú abɔ. Mɛ̌ ka ɖíe? Allô. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, akɔ tɛ́ ka nú we? Jɛtɔ́ ní si mɛ mi. Ah, jɛtɔ́ ɖokpó ɖíe wá mɛ, nɛ̌ a nɔ nyí? Jǐsónɔ Gisèle. Jɛtɔ́ téŋgbéjú wɛ, Jǐsónɔ Gisèle. Fítɛ́ mi ylɔ́ mi sín? Ylɔ́ mi sín Xɛdɔ́mɛ. Ɖo Xɛdɔ́mɛ. Xɛdɔ́mɛ. Fítɛ́ Xɛdɔ́mɛ ɔ́ ka ɖe to yɛ mɛ fí? Ɖɛkúngbé sín dě. Ah, Ɖɛkúngbé a ɖe a? Ɛɛ, cɛ nú gbɛ gbugbɔ. A ɖɔ mì a kɛ un dó Sɛ́ná Nɔ́blu sín gbe mɛ. Ɛɛ, un ɖɔ hǎtɔn ɖé cí bó ɖɔ lě un cí mɔ̌ un jɔ, mɔ̌ un jɔ jló e. Han énɛ́ ba hwɛ ɖe a? Han énɛ́ ɔ́ Fani Sɛ́ná wɛ ji. Sɛ́ná wɛ ji, mǐ ná yí nú mi. Mǐ ná yí Fani Sɛ́ná. É wɛ ji han énɛ́ a? Fani Sɛ́ná wɛ mɛ énɛ́ nɔ nyí, é nyí Sɛ́ná Nɔ́blu. Ee, o yɛ ɔ́ gbɛ ma xwe fí ɖé. É wɛ ji. Lě sɔ, lě sɔ, koko hún é ɔ́ xo. Ayi leçon nɔ si ɖokpó nɛ́, á cɛ nú we. Lo mǐ ka ná we saki. Saki ɖokpó a. Eyɔ. Ɖo é awo cí mɔ̌ yɛ ɔ́ ya ná we saki ɖokpó. Saki ɖokpó. Azi sɔ́ tó ba azɔ̌mɛ ná. Eyɔ, mɔ̌ cí mɔ̌ jɔ ba. Sakla, mɔ̌ sakla, mɔ̌ jɔ, mɔ̌ sakla, mɔ̌ jɔ. Wǎnyínánɔ ce azɔ̌ vɛ́ dɔ̌n lɛ́ɛ dó gbe sɛ́ dó bǐ vɛ́. É kpo cɛ́jú 10 bɔ sɛ anɔ ná sú dó kan. Kenu ti ɔ le fluflu ɖe. Gbadari ilẹ̀ ɖe ó ta o. Saka xɛ ɖo fí énɛ́ égbé ɔ́. Patrick Beja ɔ́ ná dó gbe ní sɛ́ dó fí énɛ́ akɔ yɔ nú kú abɔ sia. Kú abɔ. Allô. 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 Oui. Allô. Mi ɖo ganjí mɛ. Mi ɖo ganjí. Mi ɖo ɖagbe. Nɛ̌ mi ka nɔ nyí? Mɛ yɔ, allô? Cí ɖɔ xo ní dɛ̌dɛ̌, cí ɖɔ jǒnɔ wɛ. Jǒnɔ wɛ. Ɖó kan biba xá ɛ wɛ ɖě tɔn. Allô? A ma gbɔ sɔ́ nya nú mì a? Sɔ́ akwɛ́ sú xɔ portable ɖo jija wɛ a? Zin xá mì wɛ a? Trégué zin xá mì. Eyɔ, sakla. Sakla, yí mɛ ɖěvo nú mì. Ɖó kan mɛ ce ɔ́, é vuvɔ fí. o, nɔví o lo. Nɔví o, nɔví o. Àbí o. Akɔyɔnu kú abɔ. Akɔyɔnu. Xɛ adǎn ɖokpó ɔ́ mɛ ví lɛ́ɛ. Oui, oui, les cheveux de la même tête. É cí ɖɔ nǎjinɔ ce hǎgblé ɖíe mɛ. Mǐ ɖo ganjí mɛ. Mǐ ɖo ganjí mɛ. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ funxónú. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Ah, mlǎ kɔ ɖé kpɛɖé mi. Funxónú. Funtete gblete. Sojló vodún. Dǒ gan ɖe gan. Mɔ̌ wɛ. É gbé gbɔ̌ ajlejɔ. Énɛ́. Xonɔ ma có akɔ anyi. Nnɛ, nnɛ. Ayɔ gédégédégédé. Mɛ si ma yí ahwahwa. Ná dó vava dǒ ywɛ. Àbí o. Mǐ ná kán má vi. Mǐ ná gbɔ gléví. Xɔ́ntɔn kú má dó. Xɔ́ntɔn tɔn afyɔn ɖo xomɛ. Kokló vǐvɛ́ ná tɔ́. Àbí. É xomɛ tɔn bó tɔ́n ahɔn. Ganjí. Dosú lɛ́ɛ kpóɖó kpóɖó. É nɔ ajabu hwe ɖo xwé ɖá nka xó ce ví ɔ́. Àbí o. Dagbe. Xó ní ya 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 ya, a mɔ fí e hun wa yi. Nɛ̌ mi lɛ́ kɔn nya nɛ́? Fí e kɔn ma kɔ nɛ́ ɖi. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ nɔ yi Asa Kɔlɛtɔ. Asa Kɔlɛtɔ. Fítɛ́ mi ylɔ́ mi sín? Asa Kɔlɛtɔ, ylɔ́ sín Vojɛ. Vojɛ mi ɖe a? Fítɛ́ kɔn ma kɔ nɛ́ ɖi? Akɔ énɛ́ ɔ́, Gbokpa mɛ wɛ. Gbokpa wɛ ɖe a? Awǐ ɛ din ma sín xó ná bla nɛ́ sáki ɔ́ we mɛ. Akɔ e mlá yɔ e jɛ. Akɔ bɔ e gbɔn sí mɛ gbɔn. Arɔ mi akɛn dó Sɛ́ná Nɔblu sín gbe ɖo fí. Dadá, lě a fɔ́n ná mi dó? Un fɔ́n nyuiɖé. O lě ná mi nyuiɖé a? Ça va. Ee nyɔ́. Nǔ e un jló ná kanbyɔ́ dadá ce ɔ́, han sín alizinzɔn ɔ́ nyí nǔɖé bó nɔ vɛ́ wǔ. É ɖó asú ǎ. Bon, wǔvɛ́ tɛ́ nɔ mɔ ɖo han tɔn sín nǔ lɛ́ɛ mɛ bónú ɖó súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ yí gbe bɔ nyɔ̌nu nɔ ɖo ahan gbé mɛ bó yí wɛ mɔ̌ ǎ, wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ nɔ ɖe, compréhension nɔ ná nyí a? Mɛ jɛ kanbyɔ́ jɛ́n nɛ́ bɔ Mawu ná nɔ zé ɖagbe tɛgbɛ. Amǐ, amǐ, amǐ. Ɖó é bɔ wú bɔ è tɛ dó han ɖokpó lě bɔ è ji bɔ é nyɔ́ se ǎ, mais un ko nɔ se han tɔn lɛ́ɛ bɔ bǐ nɔ víví nú mì. Merci beaucoup. É nɔ ɖɔ ali mɛ wele ɔ́, nyɛ ɖésú nɔ fɛ bó nɔ xo ali ɔ́ ganjí. An xwe, an xwe hwe ɖé lɛ́ɛ nu. Àbí o, nǎjinɔ. É ná cɛ nú we. É ná cɛ nú mi dɛ̌ lo kpɛ́ gbogbo. Lo ɔ́, kanbyɔ́ énɛ́ ɔ́, è ba nú nya kanbyɔ́ ɖo kan jí mɔ̌ mɛ o. Ɛ o, mi ná répondre n'i. Ɛ ɖě tínmɛ ɖɔ vie privée. Bɔ vie privée nu bɔ è sɔ́ dó kan jí alo ɔ́. O akpá e xwé yě kan byɔ́ tó bɔ é nukún nyɛ tɔn mɛ é ɖɔ nú cí lé, est-ce que asú ɔ́ kan yí gbe bɔ nǔ wa hwi ɖe é ɔ́, é kan có hwi dó ɔ́ hwi ɔ́ bló librement jí hǔn mɔ ɖɔ cóbɔ súnnu ɔ́ lɔ kan wá nyɔ̌nu ɔ́ lɔ, nyɔ̌nu lě hǔn kɔn é ná tunwun ɖɔ nú lě wa é ɖe bɔ nǔ énɛ́ wɛ é tó yí wǎn ná hwɛ̌ cóbó wá yí wǎn nú mɛ e ɖo mɛ e ta avo tɔn ɖe hǔn mɔ ɖɔ cí lé nǔ é nyí ɖɔ súnnu ɖé wá bó ɖɔ din ɔ́ han cici ɔ́ é kpé é nɔ mɔ hǔn tunwun ɖɔ súnnu énɛ́ ɔ́ awǒvi bɛ́sɔn búɖu wɛ bó wá hwɛ. Non, étɛ́ ɖe a? Je me rappelle ɖě un bɛ́ han tlóló ɔ́, gbɛtɔ́ wá bó xa plus de 30 millions. Hein? Début carrière. Bó wá mɔ mɛ ce lɛ́ɛ bó ɖɔ nyɛ ná jó han dó bó ná nɔ xwedó émí ná yi togun dó bɔ parents ce lɛ́ɛ gbɛ́. An cɛ nu we. An cɛ parents towe lɛ́ɛ. Eye jɔ an sɔ́ kwɛ́ dó xɔ aziza. Un kpo mɛ yɛ. Hǔn nǎjinɔ mɔ ɖɔ nǎjinɔ Kɔlɛ́ta sa ɔ́, eye o mɔ sinkɔn nú xó nǔkanbyɔ́ tɔn. Jǐta Gɔ̌ta lɔ, éyɛ́ ɔ́, é ɖɔ lé mì ɖo toxɔ mɛ bɔ ná dó gbe. Éwé. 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 Cóbɛ. Éwé. Éwé la. Oba. Éwé. Mɛ̌ ka we ɖu wɛ sɛ́ dá mi? Alimɛ. Alimɛ. Éwé. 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 Sɛ́. É wá. Mi ma xɔ Bruno dɔ é sín yɛkan mɛ mi gbɔn bó yí éyɛ́ sín xɛví e ɖɔ jí lé kú abɔ se a? Allô. Allô. Mi kú dó gbada. O gbada yi kú nɔ mɛ. Mǎ mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mǎ mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mǎ mi ɖo tugban mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou avɔ le kan jí tata gló. É ka jɛ mi. Mlǎ mlǎ kpɛɖé má kpɔ́n lě hɔn mlǎ gbɛn. O ti avɔ le kan jí tata gló. È nǎ se le ta ri ya. Así ce hɔn lɛ́ɛ dó go ɖo aya mɛ. È zé kúkú. É zé yi ɖa nú ɖuɖu. Xɔgbadénu kpékún. É ɖo gle jí, é gle mɛ. É kpékún jí fífó. Étɛ́ ce wɛ? Agbɔnhan ce wɛ. Éo. A tɛ́nkpɔ́n. Nɛ̌ è kɔn ylɔ́ nǎjínɔ ɖɔ? È nɔ ylɔ́ ɖɔ Asyɔ́ngbɔn Pélagie. Pélagie mɛ̌? Asyɔ́ngbɔn. Asyɔ́ngbɔn. Sako lɛtɛ. Abǐ fí e mi ylɔ́ mì sín? Étoile wɛ ylɔ́ mì sín. Étoile. Étoile wɛ ylɔ́ mì. Ahɛn. Nǎjínɔ Sɛ́námi mɛ, a ɖó nǔɖé ba ɖɔ n'i a? Un ɖɔ má dó gbe n'i. Merci. Ní ka ná kɛ n'i káká. Merci beaucoup. Ní má kpɔ́n gǔdo ó, ní lɛ́ kpɔ́n nukɔn kpowun. Merci beaucoup. Ní má kpɔ́n gǔdo ó, ní kpɔ́n nukɔn fí e ní kpɔ́n kpowun, akwɛ́ ná sɛ ɖó aga. Amǐ o. Amǐ. Bó ka ná sɔ́ mǐdɛɛ ɖésú azɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ kɛ lɛ́ɛ dó aga ó. Amǐ o. É ná cɛ nú mi. É nyɔ́, é ná cɛ nú we, ná dó gbe nú nya ce e nɔ nyí Pamphile Zannu, bó nyí photographe, un dó gbe n'i ɖɔ é ní kú dó tó ɖó mɛ. Xɔ́ntɔn, nya towe ní se akwɛ́ nɔ. A ma tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé é ɔ́ graphiste ɖě un ɖe wɛ ní ɖo nǔ énɛ́ Zǒgbo sín yɛkan mɛ a? A tunwun mɛ e ɖo mǐ ɖótó wɛ din a? É ɖo tó ɖó wɛ bɔ ná dó gbe n'i. A tunwun mɛ e mǐ ɖótó wɛ a? Madame Atrokpo Isabelle. É ɖɔ mí ɖo direct ɖo live mǐtɔn mɛ. Sín yovó français sín to mɛ. Madame Isabelle Atrokpo. Titi Sono. Ɛ ná wá xwé Mali. Ná wá xwé Mali mɛ, má ɖi beau-père tɔn. Asú tɔn tɔ́ kú nya nɛ. Toutes nos condoléances, Madame Isabelle Atrokpo. Depuis. Nɛ̌ è kɔn ylɔ́ toxo ɔ́ ɖɔ? Tɛsúayi. Tɛsúayi, ɛ tɛ ní ma kɔ isúnnu kú abɔ. Ó, Mlǎmí ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎmí ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎmí ɖo Adǎndójí xɛzɔnnɔ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, nɛ̌ è kɔn ylɔ́ mi ɖɔ? Atado lɛ́ɛ yě xɛ kan mɔ égbé mɛ. Nɛ̌ è nɔ ylɔ́ mi ɖɔ? Ɛ ylɔ́ mi ɖɔ Lokoso Augustin. Fítɛ́ mi ylɔ́ mi sín? Lokoso. Bɔ un ylɔ́ sín Sikɛ́kɔ́jí. Mi ɖɔ mi kanbyɔ́ Sɛ́námi ɖo fí. Ɛ un ɖɔ má dó gbe n'i, nǔ tɔn lɛ́ɛ nɔ, han tɔn lɛ́ɛ nɔ jɛ ce jí ganjí wɛ un ɖɔ má ylɔ́. A ka se ɖɔ mɛ e ylɔ́ kan égbé bǐ wɛ ɖó ajɔ a? A ɖo ajɔ nɛ́ mɛ. Un ɖo mɔ̌ ce din mɛ. Hǔn a tɛ́nkpɔ́n bó wá yí ajɔ towe ɖo fí, mi a yí mɛ ɖěvo ɖó kan mɛ ce ɔ́. Kan mɛ yi bǐ. É kpo cɛ́jú 2 bɔ mi a. Ná lɛ́ yí mɛ atɔn ɖɔ, mɛ atɔn ɖɔ mi có wá sú kan fí. Hǔn kan ɖěbǔ wá din ɔ́ mi a yí ca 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 ca. Alo, akɔtɔ́nɔ ɖěvo kan nu a? Yě mɛ ɖo tó jí ɖo TikTok jí lɛ́ɛ ɖɔ jí nɛ̌ mi lɛ́ ka jɔ ɖi aɖu gbɛn fí ɛ din é jí. Má nyí nǔ e sɛ́ dó ami ɔ́ kinkanbyɔ́ énɛ́ a, bó ɖɔ mi lɔ mɔ kan ylɔ́ mɔ̌kɔ. Kó abɔ se a? Oui, Mlǎmí ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎmí ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎmí ɖɔ Sɔwɛnu Pétɛví. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. É ná cɛ nú mi káká, mi kú dó émission. Oo. Oo, gbe wɛ nǎ dó Tata Nɔ̌ titewungbe. Merci. Ɖě ɖo ta n'i ɔ́. Merci, tonton. É ɖɔ jí nyɛ mɔ hǎn hweɖénu ɔ́, nyɛ nɔ we ɖú wɛ gbɛmɛ mɛ. Abǐ hwi ɔ́ ɖu lěsɔ lěsɔ wɛ a? Hojlaga kpo jǎwe ɖo fí din sín abó. Hwi ɔ́ ɖě ka ɖu ali mɛ wɛ ɖɔ mɛ a ɖu a? Bló ɖokpó wɛ mi. Ma xo xo yɛ ɖe. Fí ɔ́ sún bǐ ɛ ɖó ɖu gogo hún mɛ. A xo xo yɛ ɖe a? Xɔgbónu wɛ un ylɔ́ sín bɔ un nɔ nyí Hɔnfɔzo Sɛ́masa Paul. Paul mɛ ná xo Hɔnfɔ. Hɔnfɔzo. Paul. Sɛ́masa Paul. Bɔ un ylɔ́ mi sín mi Tlete Xɔgbónu. É ná cɛ nú mi káká, Sɛ́námi ɖɔ ta ɖagbe nɔ wɛ nú mi bɔ a fɔ́n tɛgbɛ bó ná ɖo nouveauté lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ bɛ́ wá wɛ. Amǐ, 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 tonton. É ná cɛ nú mi, dó gbe Fondation Lucien Tondja Trokpo, alɔ mitɔn aga wɛ. É sisɛ. É sisɛ, ba alɔ élɔ́ tɔn, alɔ towe lɔ. Mi a kpɔ́n yɛ ka tɔn tó gbe nú nya ce nɔ nyí Gǔnɔ Janote ɔ́, Nathalie. Hɔnfɔzo Paul ɔ́ ná wlán nǔ mi ɖo gǔdo dě. Yě ɖo mi ɖótó wɛ tawun sín 106.3 jí mɛ. Radio Tato. Òfɛ́ xó o Nathalie yě ɖɔ lé Radio Tato wɛ mi ɖo mi ɖótó. Akɔyɔ nú kú abɔ se a? Mlǎmí ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎmí ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎmí ɖo Ayǐnɔví. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Ayǐnɔ ɖě tɛ́ ka ɖíe? Ayǐnɔ Sáxwɛ tɔn wɛ. Ahɛn, bɔ nɛ̌ kɔn ylɔ́ mi nɔ nyí? Ylɔ́ mi ɖɔ Xweɖanu Ghislaine. Ghislaine Xweɖanu. Fítɛ́ mi a ylɔ́ mi sín? Ylɔ́ mi sín Kpawu. Kpawu wɛ mi ɖe a? Mi ɖɔ mi a kanbyɔ́ Sɛ́námi ɖo fí. Un ɖɔ má dó gbe n'i wɛ ɖɔ han tɔn lɛ́ɛ nɔ jɛ ce jí tawun. Merci, maman. Ɖɔ ní kú dó azɔ̌. Ɖɔ Mawu ná ná bɔ é ná yi nukɔn. Amǐ, amǐ. Amǐ. É nyɔ́, é yá cɛ nú mi ɖo fí. Nǎjinɔ, mi tunwun ɖɔ jlá ajɔ mitɔn ɖo mi gɔ́n fí, mi ná dó mi. Ná lɛ́ yí mɛ we kéré hún có ná jɛ agɔ ɖo fí mɛ. Ná yí mɛ we, ná yí mɛ we ɖo fínɛ́ có ná jɛ agɔ. Mɛ ɖaxó ce Franky, fofó ce Frank, é bí ɖǎ mɔ̌, ná dó gbe n'i. É bí ɖǎ mɔ̌. É sá alɔ mi. Xɔ tí ce ɖe. Hɔn yi dɔvɔ, hɔn yi xɔ́ntɔn ɖɔ. Affaire domaniale. Akɔ nyɔnu ɖokpó akɔn. Akɔ nyɔnu, kú abɔ. Oh, bonsoir. Bonsoir mɛ. Nǎwe ɔ́ ta tɔn nyɔ́ mɛ. Mi bló ɖě. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, nɛ̌ kɔn ylɔ́ we ɖɔ? Má yí Acíɖí Blandine sín Tɔgbɛn. Acíɖí Blandine. Mi ɖɔ mi akɛn dó nǎjinɔ Sɛ́ná sín gbe mɛ. Han tɔn ɖě nɔ ɖɔ ényí towe wɛ a ka sí yí gbe a jí é wɛ nyɛ nɔ. É wɛ jí énɛ́ ǎ mɛ, Lisu Musu wɛ jí énɛ́. Mǐ ná ylɔ́ mi, é ná cɛ nú we. Ényí ɖɔ mɛ ɖokpó ɖo fɔ ylɔ́ Sakla, é ná nyɔ́. Mɛ ɖokpó. Énɛ́ ɔ́ é ná da. É ná sú, é ná sú ka. Mɛ mi lɛ́ mɔ mɛ ɖokpó a? Mɛ ka ta ɖagbe ya ɖó wɛ. É vɔ, akɔ yi sú wɛ sú ta. Bɔ se a. Allô. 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 Vǐ kpó dé. Allô, Mlǎmí ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎmí ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎmí ɖɔ hɔn sí ɖi dɔvɔnu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Hɔn sí ɖě tɛ́ ka ɖíe? Adanxó Christian. Mi lɔ sí Glexwé. Kpasɛ. Eo, ganmɛ ce wo vɔ bǐ ca wa mɛ, a ɖɔ mi akɛn dó Sɛ́ná sín gbe mɛ. Un ɖɔ ná kɛn dó gbe tɔn mɛ ɖɔ han tɔn nɔ jɛ ce jí tawun. Merci beaucoup. Bɔ un tlɔ ma we yaya fí ɖe tɛ ɖe yaya we ɔ́ ko sɔ́ mi ka wa kpakpa sɔ́ mi. Ɛ ma ɖu din ǎ, ɔ́ zǎn tó ɔ́ bubu kɔ a ma ɖu a. Ali mɛ we ɖé mɛ bǐ jɛ ɔ́ ɖu sí. A ma tunwun ɖɔ mɛ jlé mi ylɔ́ lě din é ɔ́, émí ko ɖo ajɔ a? Nǎjinɔ. Tɛ́nkpɔ́n bɔ mɛ ɖé a ɖo Kútɔ́nu fí ɔ́ ná yá ajɔ. É ná ajɔ nú we, nǎjinɔ kpó tí mɔ ylɔ́ ɖɔ Kalima Agbote, Kagbɔte mi. Kagbɔte mi. É nɔ lé nǎwe te tɔn mi wǎn ní dín sín hwenu e mi yó yɛ ma ce nɔ ce nǔ wa yɔ mi kún akɔn tó mɛ ó. Jɛ ní Sakla, nǔ wa mǐtɔn é húzú kɔ, nǔ wa mǐtɔn húzú kɔ bǐ. Fí e mi yí akɔtɔn mǐtɔn lɛ́ɛ jɛ é kpé mɔ̌ kan xo. Gbojlaga. Ó sɔgbe ná. We ɖésú wɛ a? É kpan. É yá nɛ́. É kpan. Mi bló zinkpo mitɔn e nɔ mi aɖu e kpa nɛ́. Toya. Toya. Bɔ nyɛ ɖésú nyɛ ɖu we wɛ a? Zinkpo towe. Ah, we xó a. Bɔ ka nɛ̌ ná ɖe nǔ élɔ́ gbɔn? Yaka. Yoko. Ɛnɛ. Toya. Yaka. Yoko. Yaka. Yoko. Akpɔtɔ nɔ sunu, akpɔtɔ nɔ yɛlɛ, sra nɔ kudo fɔ ato ɖo fí. Ọ̀tọ̀ sí rẹ̀, a ò dún tó ẹ fọ. fɔ, o tɔ́n sín mɛ, aɖu towe fó, aɖu towe fɔ, tɔ́n sín mɛ, tɔ́n sín mɛ, aɖu towe fɔ, tɔ́n sín mɛ, tɔ́n sín mɛ, yaka, yoko, yaka, yoko, yaka, yoko, yaka. È nɔ ylɔ́ ɖɔ gbojlaka. Safi, wúyɛ ɖuɖu wɛ a? To, to, ta, ta, to, to, ta, ta, yo, yo, yo. Moïse, yo, yo, Moïse ka, yaka. Tɔ́n sín mɛ, ene, tɔ́n sín mɛ, o tɔ́n sín mɛ, tɔ́n sín mɛ, tɔ́n sín mɛ, tɔ́ ko, ta, ajemia, yeke toya, toyo, soya, toya, metra, toka, toko, toya. Petit Fano, fítɔ́ sɛ́ ná nɔ blɔ. Mɛ, nya ɖé mɛ jɔ mɛ wɛ. Fún glegbe ɖokpó ɖé mɛ. Yaka, les élites du showbiz. Yaka, yoko, yaka, yaka. Fí nɔ se mi. Ene, saka, sɔ fí ene dó jǐ nú mi kpɛɖé. Ene, na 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 na. Ẹ o se mi. Ene. Zedaka lɛ́ɛ wá, bó ka lɛ́ ɖo xwe ná ɖu wɛ. Yaka, yoko, yaka, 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 yoko, yaka, yoko, yaka, yaka. Ìyá tó fura, kà tó yẹ lé, lé, àti lọ yẹ ìkpla yẹ o. Ẹ yóò kọ̀ọ̀kan dé wú. Ẹ máa gbà jẹ. Mɛ, saka, saka. Ẹ yà sẹ́nu ẹ̀. Ẹ nẹ, wẹ̀, wẹ̀, nílẹ̀, nílẹ̀, wẹ̀, wẹ̀. Kwaka, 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 kwaka. Ẹ kó tó ní dẹ. Kwaka, yẹrẹyẹrẹ. Tóyà. Sẹ́ka mi ò wẹ̀ dúró ẹ̀. Sẹ́ka, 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 sẹ́ka. Tó gbẹ̀rù tọ́jú ẹ̀ kẹ́ sísú mi ò kàn. Sẹ́ka, sẹ́ka, àjàgà. Tòun àjàgà. Ẹ àjàgà. Tòun àjàgà. Ẹ àjàgà. Tòun àjàgà. Òkùnkùn yẹrẹyẹrẹ. Tóyà. Sɔnumadu mɛ. Sɔnumadu, sɔnumadu, lo sɔnumadu. Aduwu koko, aduwu koko, aduwu koko. Oye! Hey! Kpo, kpo, klinko, kpoya, klinko, klinko, kpoya, sono, titi, sono, titi, titi, sono, titi, sono, titi, sono, kpoya. Sɔnumadu, sɔnumadu, ene, sɔnumadu, ko, kusɛ, kusɛ, ene. Ló bá mɛ tiɛ ɖé mɛ, akoto xɔ mɛ, Festival Mlamina Kɔci, troisième édition, yaka, yoko, yaka, koku kɛna koku sɛ, te, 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 kwɛ, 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 o, toya. Kwɛ, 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 o, toya. Ke, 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 o, waya. Zigo, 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 ewe. Saka. Ene, ha ni ɔ ɖíe. Ewe, jɔbu sí ha ni. Ja, ha. Jɔbɔ. Àtẹ̀kùn ká kó ké. Ene, saka wɛ mɔ jí égbé mɛ. Nǎjínɔ Marcel Kakpo, é ɖɔ mí o tó ɖé jí. Fífá jí. Mɛ ce Bati Mati sín mɛ lɛ́ɛ dó gbe nú mi mɛ sín tɔkpá. Hey, ya, yo, ya, oli, ya, ka. Sɔrɔ ko jí ni. È nɔ ylɔ́ lɛ́ kó tunwun ná Fabi Michel. Jɔbɔ jí gbɛ sí hàn hàn lɔ. Pardon, mɛ sɔ́ ɖó te mama tɔn. Spécial. Mama Jɔbɔ. É ɖo Kalavi Paraná sín yɛ kan mɛ dɔn. Dó gbe sɔsɛ dé sí. Dó gbe nú Vɛto mi. Vɛto. Vɛto, Vɛto, Vɛto. Sɔyi. Vɛto. Dó gbe káká nú mi. Hey. dɔkun wɛ mɛ. Àbí? É ɖɔ mɛ tɛ́ ɖo gbɛ mɛ fí, bó ná gɔn ya ma ji bó ná jɛ dɔkun ɔ́ jí. É ɖe hun, é ya mɔ ca é ɖe mɛ ɔ́, mɛ ɔ́ hun fɛn jɛ zin, a na ka zin fɛn lɔ fɔn ɖe azǎn hun. Hun ɖěbǔ gbɛ mɛ fí a ji akpɛ ɖe tata. C'est ça. Akɔtɔ́nɔ súnnu, akɔtɔ́nɔ nyɔ̌nu, wǎnyínúhantɔ́ lɛ́ɛ, hankata wǎnyínánɔ lɛ́ɛ, nǔ mitɔn Zědaga égbé tɔn ɔ́, é ɖo vivɔnu wá bǐ bɔ mǐ ná kanbyɔ́ tatá Sɛ́ná ɖɔ ɖɔ. Nɛ̌ ka mɔ nǔ wa lě? Nɛ̌ a mɔ nǔ wa lɔ gbɔn? Eo, ná ɖɔ é bló émission wegɔ́ ɖi ɖo bǐbló xá mi din. Yá Zědaga e. En vrai, ɖě un wá tout à l'heure, amlɔ bǐ wɛ ɖo sisa mi mɛ. Mi remarqué. Nǔ cikɔ nú mi. Mais ɖě show ɔ́ bɛ́ ɔ́, un ɖɔ mi mɛ we élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, wǔ jɛ́n mi ná hun mi ɖo Kótónu. Non, un yí wǎn nú nǔ e bló mi ɖe nú Benɛ́ to ɔ́. Ɖɔ Mawu ná nɔ kpɔ́ xá mi ɖi ɖě mi bló gbɔn ɖo émission ɖě ɔ́ mɛ wá yi ɔ́. É ná nɔ kpɔ́ xá mi bó ná protéger mi tawun. Surtout ɖo azɔ̌ élɔ́ lɛ́ɛ kɔn ɔ́. Midɛɛ ɖésú ɔ́ é fá mɛ. Nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo ali ɔ́ jí mɛ. Abǐ di hansinɔ lɛ́ɛ kpó animateur mitɔn ɖɔ lɛ́ɛ nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ mɛ. Abǐ nukúnko ce wɛ kɛn tɔn mi mɛ ŋa ɖe kɔn mɛ. Eo, é yá cɛ nú we lo kpɛ gbogbo Radio Cotonou sín xwé lɔ amɔ̌ é nɛ̌ ka cí gbɔn? Nɛ̌ a mɔ gbɔn? Eo, nukɔntɔn ɖíe un ɖo fí wá wɛ. Nukɔntɔn ɖíe un ɖo fí wá wɛ. Ɖě un wá accueil ɔ́, é marché. Un mɔ ɖɔ nǔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɖo en place. Abǐ. Tout à l'heure ɖo tamɛ lin kpɔ́n ɖɔ ke nǔ ɔ́ wá improvise un kú hɛn mɛ ɖé o. Mais depuis ɖě un wá, un mɔ ɖɔ téléphone ɖokpó ɖo dɔ̌n ɖo jǐ ce. Donc mi gǎn xo bɔ un zé portable, voilà. Un zé o appareil gbɔn vo. Élɔ́ tɔn ɖɔ wɛ nyɛ ɖe. Parce que ní un sɔ nɛ́ yɛ bléwún din ɔ́, nǎ mɔ nǔ e ba un ɖe. Cóbɔ mɛ ɖě ɔ́ ná bló montage tɔn peut-être après. Donc ce qui veut dire que nǔ bǐ sɔgbe ɖo fí é, j'ai vraiment aimé. Mi ná xo ɖɛ ɖagbe nú xwé ɔ́ ɖɔ jí ɖé é ná yi nukɔn, bó ná fɔ́n tɛgbɛ bó ná ɖo gǔdo mǐ mɛ hansinɔ. Mɛli Kútɔ́nú tɔn wɛ. Nǔ ɖokpó ɖě vɛ́ nú mi ɔ́. Tout à l'heure, un lancé live ɖo TikTok ce jí. Mais hwenu e mi bɛ́ président mǐtɔn, roi mǐtɔn, paix à son âme, Dahwɛ Han, bɔ un ɖɔ xó ɖó roi mǐtɔn jí ɔ́, mi yó tap Facebook ɔ́. Actuellement, mi ɖo plus de 100 personnes nɔ ma connecté. Amɔ̌ bǐ. Voilà. Eyo, é yá cɛ nú yě lobo gbɛ́ gbugbɔ. Akɔtɔ́nɔ súnnu, akɔtɔ́nɔ nyɔ̌nu, wǎnyínúhantɔ́ lɛ́ɛ, hankata wǎnyínánɔ lɛ́ɛ, nǔ mitɔn Zědaga wǎnyínánɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn nɔ jlé é vɔ bǐ lo vɔ tɛ́tɛ́ Sɛ́ná Noble. Xwe yɛ mɛ ɔ́, festival mlǎ mɛ akɔ cí a wa. Tɔ akpá gbé ɖo to nukɔn nɔ mi kún agɔn. Est-ce que ná sixú gɔn Agbǒmɛ é a? Abǐ o. Ɖó gogo hún yětɔn è nɔ ɖu gbɔn fí bǐ. Abǐ. Donc ná Agbǒmɛ. Abǐ. Ba tie mɛ ná xɔ lyǒ kpó afitín dó ɔ́. Tí wɛ ná jɛ bǐ ba jí din. Abǐ o. Nǔ mitɔn égbé tɔn mi ná ko jí o ko ta ɖe kɔn gbɛtɔ́ 20 sín jǒnɔ wɛ mi yí ɖo fí. Égbé mi ná flín yě ɖɔ mɛ jlé yě mɛ 20 énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ bǐ ɖó ajɔ ɖo mi gɔ́n. Kúsú Gbé Mariette wɛ a, Hunybo Yvonne wɛ a, PVP ɔ, Azɔngbɛ Simplice ɔ, Aklé Arnold ɔ, Camus ɔ, ajɔ tɔn ɖo fí. Jeanne Fasinu wɛ a, Mireille Lamantin, Evelyne Odogbe, Kpɔlí Segan Zindi Gɛnyi, Joséphine Òhúngɛvú. Kpódó mɛɖé mɛɖé kpó e xúxú kan bo mɔ kan ɖo fí égbé lɛ́ɛ ɔ́ bǐ sín ajɔ ɖo mǐ sí fí. Mǐ dó gbe nú Fondation Luc Sɛtɔn Djatrokpo, é zé ajɔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖó mi gɔ́n fí. É ɖɔ nú mi ɖɔ jɛ nǔ mitɔn égbé tɔn, è ɖɔ mɛ jlé xó nɔ vɔ ɖo commissariat, xó nɔ vɔ ɖo CRIET, ayi hɔnhɔn mi ahun PV. Agbojemúxɔtɔ́ e nɔ xo cí amɛ agbolɔ gbɔgbazɔn e ń ca aja lɔ yi xwé a, e saba. Mi nú ma zé hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ dó aga ɖo Xóɖɔnúwɛkɛtɛn Kútɔ́nú tɔn jí, 94.3. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ bɛ̌ sín gan 8 gbadanu ɖo Xóɖɔnúwɛkɛtɛn Kútɔ́nú tɔn jí, 94.3. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ bɛ̌ sín gan 8 gbadanu tɔn kpódó adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xɛ Slanɔví lɛ́ɛ kpó.